Айыыһыт айхаллыыр алыптаах күнүнэн, Иэйэхсит эҕэрдэлиир дьиктилээх күнүнэн эҕэрдэ эйэҕэһин эһиэхэ ыытабыт. Саҥа күн сарыала санааны сырдаттын, сипсийэр салгына сүргэни көтөхтүн. Өссө биир кэрэни кэрэһэлиир үтүөнү үксэтэр саҥа үүммүт күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарданан. Элбэҕэр эннэрэр күн үүннэ, ди бүгүн былаана хайдах эрэ үөрэ-көтө уһуктабыт, таһырдьа былыттаах, ардыыр, үлэҕэ үөрэххэ барааччылар зонтикытын умнуман, арый халыҥ ныытаҥнаарын хөрүн хоҕус буолбут киин куоракка уонна сорох улуустарга онуттан түннүгүнэн көрөрүн хайдах дьон таҥна сылдьарын. Бүгүн нэдиэлэ сэрэдэ, нэдиэлэ ыам ыйын 14 Нэдиэлэ толоотто, отур бээтинсэ. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саҥа күн биэриитин үлэтин саҕалыыбыт. Фрилансер күнэ бүгүн күн доҕоттор. Фрилансер диэн тугуй? Ол аата туохтан да тутулуга суох бэйэлэрэ көҥүллүк сылдьаллар, хаһан баҕар үлэлиэхтэрин сөп. Били маннык бары тоҕустан алтаҕа үлэлииллэр иҥин буолбатах диye. Фрилансер хаһан баҕар эбиэттэн да үлэлиэн сөп, эбэтэр кырдык утуйан түһэн баран үлэлиэн сөп. Орох күн үлэлээмиэн эмиэ сөп. Билигин күүскэ хайдар бу хайысха аан дойду үрдүнэн сүрүннээн ханнык идэлэргэ фрилансер диэни бу тутталлар эбит хамаатык. Ол аты программист, айтишник буолуон сөп сөп. Менеджердар, копирайтердар, ол аты били хуруйааччылар дии. Уонна дизайнердар, суруналыыстар. Онон биһиги суруналыыстар эмиэ фрилансер буолуохпутун сөп да? Буолуохпутун сөп эбит аха. Өскө эн холобура ханна эрэ хаһыакка биле статья суруйар буоллаххына, бэйэм билэҕин була статьяҕын туттарыахтааххын, онтон күн аайы биле хассар тоҕустан алтааллы үлэлиэхтааххын диэн буолбатах. Эрээри биһи түбүгэр ассар да хэттээх эфиргэ бар буолуохтаахпыт, олуттан биллэн турар үчүгэй тоҕо тоойдахына эһигини кытта көрсөбүт, онно олуһун диэн үөрэбит, ситиһиилээх күн буоллун диэн баҕарыаххайыҥ. Бүгүн бүгүн күммүтүн хайдах былаанныыбытый, оттон уна таһырдьа Хайдаҕый халааммыт туруга, сайыммыт чугаһыыр, тымныйар ду, сылаһарар ду, арый хөрүдүйбүт дии, бу ньинэ тииһэ дьыл буоллаҕына, ону билсиэххэ. Бүгүн күн-дьыл туһунан билигин сиһилии билсиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 4-6, күнүһүн 6-8 градус сылаас. Илин эҥэр 5-7, күнүһүн 5-13 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 0, күнүһүн 1-2 градуска диэри сылыйыы. Бүлүү бөлөх улуустарга 2-4, күнүһүн 7-8 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 3-5, күнүһүн 8-10 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 0 уонна 1, күнүһүн 6-8 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарга 1 градус тымныы уонна 5 градус сылаас, күнүһүн 12 градуска диэри сылыйыы. Дьааҥыга 1-5, күнүһүн 2-9 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 3-6 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 6 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан Соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 6-7 градус сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар уонна ардыыр киин куоракка онон үөрэбит, быйаҥ ардаҕа диибит. Дии? Быйаҥ ардаҕаттан кэлэр нэдиэлэҕэ диэри хөрүн халлаан туруоҕа, онтон Үһү уоҕа эптин диэн баҕарыахха. Сөтөгүлтү астарынан күндү көрөөччүлэр билигин республикабыт сүнүн сонуннарыгар киирэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Быйыл от ыйын бастакы күнүттэн Саха сиригэр олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба төлөбүрэ 13 бырыһыанынан үрдүөхтээх. Маныаха нэһилиэнньэҕэ хомунаалынай өҥө кэккэ көрүҥнэригэр Өрөспүүбүлүкэтээҕи бюджет чэпчэтиилэригэр олоҕуран, сорох тарыып эмискэ үрдээбэккэ, сыыйа үрдүөҕэ. Өрөспүүбүлүкэ сиригэр-уотугар чэпчэтиилээх тарыып туһунан сокуон ылыллыбыта. Тарыып Россия эрэгийиэннэригэр барытыгар 28 бырыһыаҥҥа диэри үрдүөҕэ. Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын дьаһалынан Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр төлөбүр индексэ 13 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтиллибитэ. Ол аата биирдиилээн киһи уопсай төлөбүрэ 13 бырыһыантан тахсыа суохтаах. Ити эрээри, биирдиилээн муниципальнай тэриллиилэргэ икки сыалай биир дэһээтэй бырыһыан туорааһын көҥүллэнэр. Ол аата ханнык эрэ муниципальнай тэриллиилэргэ 15 бырыһыан буолуон сөп, атыттарга дьиэ-уот тупсарыллыытыгар олоҕуран 9 бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэҕэ. Дьокуускайга Сэбиэскэй Армия биоһан сыла уулуссаҕа газ эргэ турбаларын уларыталлар. Үлэ муус устар 25 биэһиттэн саҕаламмыт. Манна күөх төлөн ситимин ааспыт үйэ 70 сылларыгар тардыллыбыт турбалар биллэ эргэрбиттэр. Ону хаһан таһааран баран, үрдүк уонна намыһах күүрүүлээх турбалары уураллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 600 миэтэрэни бүтэрдилэр. Бу учаастакка барыта 1600 миэтэрэлээх ситим уларыйыаҕа уонна суол өрөмүөннэниэҕэ. Үлэ бастакы түһүмэҕин бэс ыйын ахсыс күнүгэр гаас үлэһиттэрэ бүтэрэр сыаллаах-соруктаах сылдьаллар. Уулусса кытыытынан барыахтаахпыт, суолбут кэҥиэхтээх. Туонна переберезкабытыгар хороотунан суолбутун быһа сотобут. Опыттаах ото бу улаханныктан ыарырҕаппакка иһин кэминэн ааһан иһэбит. Сварка үлэтэ барыта госнормативынан баран иһэр. Просвет буолар, просвет эмиэ үчүгэй, ол иһин сварка өттүгэр улахан туох да вопрос суох. Россия геройугар Андрей Григорьевка кини аатын сүгэр алмаас куопуйатын туттардылар. Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх аҕыс сылын туута бочуоттаах ыалдьыт быһыытынан Кыһыл болуоссакка ыҥырыллан көрсүбүтэ. Бэлэх үөрүүлээх туттарыытыгар дьоруой дьиэ кэргэнэ, чугас дьоно сырыттылар. Санатар буоллахха, Ил Дархан дьаһалынан Саха сириттэн төрүттээх Россия 11 геройун аата алмаас таастарга иҥэриллибитэ. Бу алмаастар инникитин өрөспүүбүлүкэ сокровищницатыгар хараллыахтара. Билигин бу таастары «Алмазы героев России» быыстапкаҕа ким баҕалаах сылдьан көрүөн сөп. Үрдээх долгутуулаах оттон хаам алмаас ырылыам, тем более төрөөбүт күммэр диэмэн оттон хаанда кэтэспэтээм оттон аҕабыт сирин хаамай күндү тааһын ылар диэн олох олох Кикай словами не описать тихо. Иһигэр киирэн олорон Верховнай дойду президенэ, онно араас президентэри кытары олорор тынныр долгутуулаах уонна кыдьыктыыта киһи тылынан кыайан кэпсээбэт. Анал байыны дьыалаһа дьар уолаттар эмиэтин ичини көрөндөр миэхэ элбэх уолаттары билеттиибин буллаайым бииргэ илиспит да уолаттарым бу эдигэ дьар уолаттар бары көрөндөр оло үчүрахтартан үөрэллэр аны эти миэхэ мир улахан стимул эрэр уолаттарга Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө биир үүммүт үтүө хастарданан күндү көрөөччүлэр, онтон билигин саха киинэтэ сайдан турар, элбэх киинэ тахсар. Хотурнаата Диодорова туһунан киинэ тахсыбыта эн көрбүтүн Дьулус? Мин көрбүтүм, ол сен хөбүлээтим. Билигин даҕаны көстө турар киинэ театрдарыгар дии. Эн көрбүтүн хардана? Көрөн була бүтүн дьиэ кэргеннэн баран Хайдаҕый киинэ? Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй киһи дууһатын уйадытар, киһи санаатын сааһылыыр. Эн санааҕар? Мин санаабар эмиэ онно хайдах күүс биэрэр дии, уонна киһи хайдах эрэ маннык чахчы маннык дьоруойдар бааллар эбит, киһи бile маннык есть к чему стремиться диэн нууччалыы судургутуга диэххэ диэн биле то киинэ против течения диэн аата дии дура против течения дии. Онотон бу киинэ рекорд олохтообут туһуох ту бүгүҥҥү күҥҥэ ол туһунан оҥоһуу өй ыытааччыта Любовь кэпсиир. Дорооболоруҥ! Диодорова «Против течения» саха драмата прокатка түөрдэн түөрт мөлүйүөн солкуобайы хомуйда. Киинэҕэ Паралимпийскай оонньууларга үрүҥ көмүс мэтээллээх ууһут кыыс Анастасия Диодорова олоҕо көстөр. Динамиканы учуоттаан, хартыына бу күннэргэ түөрдэн 5 мөлүйүөн солкуобай куоһарар кыахтаах. Прокатка 11 мөлүйүөн солкуобай Дмитрий Кольцов Алдан патриотическай драмата чугаһатта. Ыам ыйын ахсыс күнүгэр стартаабыт «Кукушка» киинэ 500 тыһыынча солкуобай хомуйда. Санаттахха, саамай көрүүлээх киинэнэн режиссердар Владимир Мынкуев уонна Максим Арбугаев «Кончится лето» хартыыналара буолар. Олунньуга көрдөрүүгэ тахсыбыт лиэнтэ биэһэн 4 мөлүйүөн солкуобайы киллэрдэ. Манан иһитиннэриим түмүктэнэр. Ситиһиилээх күнү! Дьэ чахчы даҕаны бу киинэҕэ оттон арай артыыстар барыта талыллан ылбыт наһаа үчүгэй талааннаах артыыстар дии онтон Астыктык оонньууллар дии. Настя кыра оҕо эрдэҕинээҕитин Таатта оҕото Милана Тистяхова оонньообут сөп. Бу күннэргэ Милана уһуйааҥҥа бииргэ сылдьар оҕолорун кытта киинэни баран бука бары көрбүттэр. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга. Үтүө күнүнэн! Милана оонньуурун көрө Сулусчаан оҕону сайыннарар киин иитиллээччилэрэ бөлөҕүнэн сүлбэ биир буолан сиэттиспитинэн театрга кутулла түһэллэр. Олоҥхолоон, чабырҕахтаан уонна сахалыы сайа саҥарар буолан тута устар бөлөххө сөбүлэппит Милананы Настя оҕо эрдэҕинэ оонньообут кырачаан артыыһы култуура салалтата бэлэхтээх көрүстэ. Тохтоон ыарахана суох. Ити Наһаа элбэхтик оонньообутум дии. Наһаа элбэх-элбэх баҕайы этэ. Бу сылайбытын да? Аха, сылайбытым аҕай. Камераны көһөрөллөр, эргитэллэр, хайыыллар. Ол онно кини били бастаан кэлэн бу өттүттэн хаҥарар, онтон ол бу өттүттэн хаҥарарын устуохтарын наада, ол же тылын этиэн наада диэбит курдук ол иһин элбэх дубльдиа ханыыр кини. Милана оонньуур сыаналарын Мэҥэ Хаҥаласка сайылыкка устубуттар. Төрөппүттэрэ оҕолорун арыаллаан уһуллуу бары түһүмэҕин кадр кэннигэр тэҥҥэ ааһан, киинэ айыллар ымпыгын-чымпыгын илэ харахтарынан көрбүттэр. Түөрт саастаах киһи диэтэххэ, кэтэһиини-манаһыыны барытын тулуйан, биирдэ кыҥкыйдаабакка, режиссер ирдэбилин барытын толорбут. Иккитэ көрдүбүт антах антараата көрбүт манна кэлэммит дьоммутун кытары көрдүбүт онно иһин биир оттон киһи дууһатыгар наһаа киирэр долгутуулаах баайы киинэ дии Сааланы биир гына бытыгыраан олорбут сулусчааннар киинэ былаһын тухары аралдьыйбакка дьоһумсуйан олорон болҕойдулар. Кинилэр эмиэ Милана көһүннэҕинэ тута күө-дьаа буола түһэллэр. Киинэҕэ көстөр киһи араас иэйиитэ кырачааннары эмиэ таарыйда. Милана куосканы быһын уонна барытын сөбүлээтим. Ытаары кумтум һэ, ону ытаабытаҕым. Просто биэрбитим. Милана кэлэн кэпсээбитэ, били илиибин кырааскалаабыттара, буорунан ыспыттара, дии-дии маннык били ити киинэтин сюжетынан кэлэн кэпсиир этэ. Ону эмиэ истэллэр этэ гынан баран кинилэр өйдөөбөттөр этэ били билин илэ харахтарынан көрдөхтөрө уонна өйдөөтөхтөрө. Иитиллээччи уһуйаан саһагар киинэҕэ уһуллуута сулусчааннарга бастакы түгэн. Онон үөрүү, киэн туттуу улахан. Оттон Миланаҕа киинэҕэ сүрэхтэниитэ оҕо сааһын биир умнуллубат түгэнэ буолуоҕа итиэннэ ким билиэй өссө саҥа оруолларга аартыгы тэлиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Наачуй, маладьыас, хайгыыбыт биэрибит көрө иликтэр киинэни көрөрүн хайаан даҕаны бу күннэргэ сотору прокаттан тахсыаҕа, онон тиэтэйиҥ диэн этэбит. Уната тиэтэйиҥ ньургуһуннары көрөргө ким көрө илик, киэһэтин утуйаллар, ким билбэт, онон бу эһиэхэ көрө илик дьоҥҥо анаан көрдөрөбүт, биһи көрөөччүбүт үллэстэр хаарыскатын кытта махтал ыытаргар бастаан туран, иккиһинэн була астык ньургуһуннар. Дьаҥа тыллан эрэллэр. Көрдүн да быйыл ньургуһунун дьылыс. Бу, бу көрөл турабын, хэп, илэ көрө иликпин. Тоҥ буолу тобулан тахсар бастакы хибекки буолар Влади Ньургуһун. Көрөк иликкин диэтон миэстэлээн үммүттиилэр дьолата. Аралдьыка. Туох диэн этиэххэ сөбүй онно туох дииллэрий дьоннор? Ол ата хорох херинэн биле манык Миэстэлээн үүнэр буоллаҕына ол ата сираха эмиэ миэстэлээн үүнүөҕэ диэн Этэллэр эбит, билгэлииллэр эбит, хэп, биле норуот билгэлэрэ бааллар дии. Ол ата дьылбыт хайда үчүй куһаан дуня хардаан тох диибитий. Үчүй, үчүй, хаһан баар үчүй буолла дии. Атын миэн авар быйаҥ ардаҕа түһэ турар дии. Бүгүн анан миэн авар элбэх сираһа үүнүөн сөп. Холбура сааһын элбэх ардахтаах буллаҕына эмиэ туох дииллэрий? Баһараҕыйан сөп, үүнээйи элбиир, үүнэр. Онтон кылгас кэминэн биһиги халаан уутун туһунан билсиэхпит. Ханна тиийбитий уонна кутталаах нэһилиэнньэлэр төһө бэлэмнээхтэрин ол туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсиэхпит. Угуйукэнэ көрсүөхпүт. Ыраатыман биһигинниин бииргэ буолун. Өстө күлүтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит астык ситиһиилээх, сэргэ хайрда буолун диэн баҕарабыт. Ыам ыйын 14 күнэ халандаарга үөрэбит, көтөбүт саҥа күн үмүтүгэр. Уруйду көрсөбүт. Оннук. Билигин биһиги барыбытын долгутар теманы таарыйабыт. Күн ахсын ото бу күннэргэ биһиги хаҥа күн биэригэ эһиэхэ таһаарабыт кэпсиибит. Халаан утун туругун туһунан билигин биһиэхэ Варвара Александровна Максимова Өлүөнэ өрүс тардыытын ууга салалтатын уу хаһаайыстыбатын отделын салайааччыта кэпсиэҕэ түһэ сырданан Варвара Александровна. Түһэ сырданан. Түһэ сырданан. Баһасы кэпсээ билиҥҥи туругунан халаан уута хайдаҕый ханна тиийдэй? Бүгүҥҥү туругунан Лена өрүскэ көмүөл мууһун алын кирбиитэ Хаҥалас улууһугар Чкалов нэһилиэк таһыгар бэлиэтэнэр. Өлүөхүмэ улууһуттан бу Чкаловка дылы көмүөл мууһа хойуутук уонна ортотук устар. Онтон Өлүөхүмэ улууһугар Маачыттан Саныйахтаахха дылы уу таһыма кыралаан түһэ турар. Иһиттэн Дьокуускайга дылы уу таһыма үрдүү турар. Покровскайга, Дьокуускайга муус хамсааһынын бэлиэтииллэр уонна ырбыы муус ыккардыгар ыраас уу бэлиэтэнэр. Дьокуускайга бүгүн хассын көмүөл мууһа устара сабаҕаланар. Онтон Ленскэйгэ эттэххэ, сааскы халаан уута иккис долгуна уонна Витим өрүс долгуна тахсыыта бэлиэтэнэр, онно сууткаҕа 56 сантиметр уу таһыма үрдүү турар. Бэҕэһээ Өлүөхүмэ Хоротугар уу таһыма 906 сантиметрга дылы тахса сырытта, бу буоллаҕына кутталлаах таһымҥа дылы биир миэтэрэ курдук тиийбэххэ, эбиэт саҕана уу таһыма түстэ. Оннук ситуация буола сырытта бэҕэһээ. Уонна Бүлүү өрүскэ көстөххө Хатырык хомоҕо бу түүн көмүөл муоһа уһунна. Бу күннэргэ Бүлүү өрүс Лена өрүскэ тахсара сабаҕаланар. Уонна Бүлүү өрүс салаата Мархаҕа бэҕэһээ эмиэ муус устубута. Билигин бүгүҥҥү туругунан муус ортотук уонна хойуутук устар. Алдаҥҥа көмүөл мууһа Чагдаттан Батамайга дылы ортотук устар. Халыма өрүскэ көстөххө, Зырянкаҕа бэҕэһээ киэһэ аҕыс чааска нуорматтан сэттэ хонук эрдэ көмүөл мууһа уһунна. Уу таһыма бүгүҥҥү туругунан сарсыарда аҕыс чаастааҕы Орто Халыма Зырянкатааҕылааҕы бириэмэннэн 701 сантиметр буолла. Манна буоллаҕына Зырянкаҕа кутталлаах таһым 770 сантиметр. Бу буоллаҕына сууткаҕа үс миэтэрэ 9 сантиметр курдук үрдээтэ. Көмүөл мууһа ортотук устар. Вот. Уонна Дьааҥы өрүс салааларыгар Сартаҥҥа, Дулгалаахха, Бытантайга, Адыаччыга уонна Индигирка үөһээ өттүгэр мууһун көтөхтө, ырбыы тахсыыбытын бэлиэтиибит. Кылгастык кэпсээтэххэ маннык. Варвара Александровнатын мэлдьи буоларын курдук хас сыл ахсын камералары уурталыыгыт дии нэһилиэктэринэн аны быйыл оннук баар дуу уонна ханна туралларый? Биһиги камераларбыт водоканалга турар, водозаборга уонна Кангаласский мыска бэҕэһээ тахсыбыттара үлэһиттэрбит камераларын холбообуттара үлэлии тураллар. Ону буоллаҕына эһиги биһиги саайпытыгар lbvu.ru диэҥҥэ киирэн көрүөххэ сөп уонна Рутубка Ленское бассейное водное управление диэн каналга киирэҥҥит прямой эфирынан уу хайдах муус хайдах устарын көрүөххэ сөп. Ону таһынан биэс аайбытыгар Якутия-24 көмөтүнэн Нижний Бэстээхтэн эмиэ камераларынан Нижний Бэстээх өттүтүн көрөбүт. Уонна телеком компания көрдөрүүтүнэн атын нэһилиэктэргэ көрүөххэ сөп. Ол бу республика министерствотынан барар диэбит курдук. Ол түнэн көрүөххэ сөп. Сөп. Варвара Александровна, өссө биирдэ тиэххэ рутуппут канала ким диэний? Ленская? Ленское бассейновое водное управление. Ага. Сөп, махтал эйиэхэ. Хассын оттон эмиэ күүтэбит биллэн турар уонна үтүө сонун баар буоллун диэн хайдара эрэниэххэ дии, уонна барыта этэҥҥэ буоллун. Махтал. Махтанабыт Варвара Александровнаҕа. Оттон билигин Кыайыы аҕыс сыллаах үбүлүөйүн көрсө тэрээһиннэр Сахабыт сиринэн ону ону үрдүнэн да буолбатар, оттон дойдубут үрдүнэн нэһилиэктэргэ эмиэ араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онотон Бүлүү улууһугар Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх тэрээһиннэрэ биллэн турар халҕанан бара тураллар. Ол курдук кыраайы үөрэтэр түмэл быыстапкалыыр саалатыгар коллекционер Мария Васильева быыстапката дьон сэргэ сэҥээриитин ылла. Манна коллекционер өр сылларга муспут экспонаттара көрдөрүүгэ турдулар. Ол туһунан көрүөххэ. Бүлүү куорат олохтооҕо Мария Максимова оҕо эрдэҕиттэн Аҕа дойду Улуу сэриитин интэриэһиргии улаатан, оннон аллаах значоктары, кинигэлэри, ыстатыйалары мунньан саҕалаабыт. Күн бүгүн Мария Васильевна ол кэмтэн ыла мунньубут коллекцията тыһыынчанан ааҕыллар. Бу маны буоллаҕына мин оҕо сылдьан мунньубутум. Онтон ити 1973 сыллаахха эдьиийим Галина Васильевна альбом для значков аҕалбыта. Онно мунньа сылдьыбытым. Онтон значогум уон тыһыынчаттан тахха, бу кыайым тематыгар икки тыһыынчаттан тахха значоктаахпын. Онтон тохсус маайа икки сүүстэн тахха. Уонна почтовая открытка эҥин диэн барыта ити киирэн турар. Ону билигин толкуйдаан көрөн бараммын ол сэрии тематынан кинигэҕэ кытта тиийэммин мунньарга бардым. Кэлин ыччаттарбыт, эдэр оҕолорбут кэпсэл гынан көрөн-истэн бу историяны умнубатыннар диэн хааллара сатааммын бу кыайыы тематынан мин мунньубутум. Коллекционер бу матырыйаалларын туһанан үөрэх тэрилтэлэригэр кылаас чаастарын тэрийэр, үүнэр көлүөнэ ыччакка оччотооҕу кэми кэпсээн үйэтитиигэ былааннаах үлэни ыытар. Кини Иэйии түмсүү көхтөөх кыттыылааҕа Ол курдук Бүлүү куоратыгар уон сылтан бэттэх биир интэриэстээх дьон түмсүүлэрэ бэрт сэргэхтик үлэлиир, көрсүһүүлэр, быыстапкалар тиһигин быспакка ыытыллаллар. Бу быыстапкаҕа биһи бүгүн көрүөхпүтүн сөп 1960 сыллааҕы Сталин бэйэтэ улахан хомуурунньук дөкүмүөн альбома баар. Элбэх значоктар бааллар, барыта теманнан сэрии кэмигэр холобура сэрии техникалара хайдык ханныктар бааллар этэй, туохтар бааллар этэй диэн герой летчиктар тустарынан туспа бэйэтэ эмиэ альбом баар. Сылы быһа биһи холобура коллекционердар ааттарыттан уончалыы улахан быыстапкалары туруорабыт. Культура дьиэтигэр бараммыт икки күн улахан киэҥ быыстапканы туруордубут. Дьон-сэргэ ордук сөбүлээн урукку ааспыт олох историятын интэриэһиргииллэрэ олус үөрдэр. Бүлүү улууһугар Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх тэрээһиннэрэ салҕаналлар. Ол курдук кыраайы үөрэтэр түмэл быыстапкалыыр саалатыгар коллекционер Мария Максимова быыстапката элбэх көрөөччүнү түмтэ. Сэдэх докумуоннар, хаартыскалар, онтон да атын оччотооҕу кэми көрдөрөр экспонаттар олохтоохтор болҕомтолорун тарта. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Биһиги нэһилиэкпититтэн түөрт биргэ төрөөбүт уолаттар Семен, Иннокентий, Алексей, Михаил Заровняевтар уонна иитиэх уол Дмитрий Федоров биир ыалтан биэс уол аҕа дойдуну көмүскүү ыҥырыллыбыттара. Хомойуох иһин, Алексей, Михаил уонна иитиэх уол Дмитрий сэрииттэн төннүбэтэхтэрэ. Көрөргүт курдук Алексейдаах Михаил хаартыскалара да хаалбатах. Михаилтан биир эрэ сурук кэлбит. Онно конюшняҕа аттары көрөрүн харыйам диэн суруйбут, онтон ыла сураҕа суох сүппүт. Алексей хорсунун иһин за отвагу мэдээлинэн наҕараадаламмытын биллэрбит уонна 1944 сыллаахха Украина сиригэр кыргыһыы толоонугар охтубут. Мин хос эһээм Парников Иннокентий Алексеевич уонна кинилэр кыра бырааттара Заровняев Семен Романович Илиҥҥи фроҥҥа сэриилэспиттэрэ. Кыайыы 70 сылыгар Заровняевтар оҕо саастара улааппыт, кэлэ алааска мэҥэ таас уурбуппут. Онно абаҕам Заровняев Семен Романович төһө да сааһырдар, тэҥҥэ сылдьыһан, убайдарын кэриэстээн долгуйбутун өйдүүбүн. Ол туһунан Найху аттара диэн нэһилиэк хаһыатыгар тахсыбыта. Ити курдук күндү аттар. Үөрэ көтө уктабыт. Биһигиннин бирге болун диэнтэбит. Биһиги аҕыс эпиргэ үлэлиибит. Күн доҕоттор WhatsApp нүмердээхпит суруйун хонуҥҥутун илдьиккитин аҕыс 94 279 сүрбэкки 62 ыытын күүтэбит күндү доҕоттор. Онтон билигин саас буолан аҕыйах күнүнэн биһиэхэ самаан сайын буолар. Ньукуолун Алта эрэ күн хаалла да? Алта эрэ күн хаалла, ханаан көрүн. Ол буолар киһи үөрэригэр төрүөт дии. Онон былыттаах, ардахтаах диэн санааҕытын түһэримэҥ, үөрүҥ, көтүҥ уонна сырдаан искититтэн эһиэхэ били маннык туох баар буоллун. Вот, оччоҕуна били үлэлииргэ, үөрэнэргэ биллэн турар төһүү күүс буолар. Эрээри ото билигин элбэх киһи күүлэйдиир дии. Билигин те самокаттарбыт тахсыбыттар, хайыҥҥы олох били туох барыта таккыбыт, от мас тыллар, үргэни киһи үөрэр уонна хайыгыный куорат куорат устун куорат устун холбура автобуһунан таксинан барар буолларгын таксин автобуһу хоох гынан баргын хатыы хааман иһэҕин хатыы хааман иһэҕин наһаа чүтүк билэ ырыа э маны хааман иһэҕин уну куораты көрөҕүн куораппыт наһаа кирдээх күн доҕоттор дии барыта быыл бардах түһэн хата быылбыт намыры диэн билэ эмиэ биир үөрэр төрүөт бар дии киһи сүргэтин көтөҕөр онуттан билигин биһиги саҥа күн биэрии хайаатыбытый флешмоб биллэрдибит куораппытын бары бииргэ өрө тардыахха диэн хайдах эһиги мэлдьи сылдьар уулуссаҕыт баар буоллаҕына эбэтэр хараххытын аалар бөхтөр баар буоллахтара баһаалыста ылын хардаан хайыыбытый Ылан бу курдук хомуйабыт пакекка хомуйабыт дьиэ кэргэнинэн бүт эбэтэр бэйэн даҕаны тоһоҕото сылдьаҥын хааман иһэҥҥин көрбүт бөххүн барытын хомуйа сылдьаҕын Холобура бу хаартыскаҕа түһэрэҕин онно биһиэхэ ыытаҕын Ити телеграммыт QR кода таххан турар. Холобура бу көрөр хаарскаҕатын биһиги биирдээхпит Дая Барашкова хомуйбута. Хайдаҕый? Дьиэтин таһыгар. Аҕыйах мүнүүтэ анаабытым диэбитэ. Оҕотох киһи аҕыйах мүнүүтэ анаабыт. Маладьыас. Аҕыйах мүнүүтэ холобура телевизор көрөҥ дуу эбэтэр телефоҥҥар олоруоҥ дуу, олоннугар тахсаҥҥын дьиэҥ таһын Билигин тахсын онно хомуйуҥ. Дьэбэлиибит. Оттон уопсайынан бары кыһалыннахпытына курапыт өрө тардыллыа этэ диэн этэбит буллаа дии дии баҕарабыт. Онно киһи ыраас куракка олоруон баҕарар. Биллэн турар, итини барытын дьон ыспыт диэбэппит. Холобура, тыал ыһыан сөп, ыттар хайыахтарын сөп диэ төрүөтэ элбэх. Оттон хомуй химир барыга бары сүдэ сүдүк түмсэн, хомуйан, эппиэтинэс үрдэтэн хомуйдахпытына куораппыт ырааһыран биллэн турар киһи көрөрүгэр даҕаны астык, тыынарыгар даҕаны халгын баар буолар курдук дии. Эн төһө маны көрөҕүнүй, бэлиэтии көрөҕүнүй? Хайаан, мин бэлиэтии көрөбүн, уна хайаан даҕаны бэйэм кэнниттэн хомуйа сылдьабын. Мин чааһынай дьиэҕэ олоробун, тэлгэһэбин бу сааһы быһараастаатым. Бүттүүн дьиэ кэргэнинэн... Иһин ду таһын ду? Иһин таһын барытын. Молодец. Остановкаҕа тахсар суолбун эмиэ ыраастаан ааһабын, онтон Молодец. Чааһынай дьиэлээхтэр бары ыраастаан, кэргэн, оҕо, уруу, аймах бары тахсаҥҥыт биир сомоҕо буолаҥҥыт ыраастаатаххыт. Оттон биллэн турар, ырааһырабыт уонна тупсабыт били. Холобура улуустарга уонна нэһилиэктэргэ субботниктары тэрийэн ыыталлар дии. Маладьыастар, хайгыбыт нэһилиэктэр баар буоллаххытына, онтон бу холобура куоракка уокуруктар, управляющай компаниялар эмиэ дьоҥҥутун хайаан мунньун уонна тахсан хас биирдии тэрилтэ бэйэтин дьиэтин таһын ыраастаатаҕына куораппыт биллэн турар биллэ тупсуоҕа. Оттон ыкымматаххытына биһиги бэйэбит тахсыахпыт, хомуйуохпут, хаарска ыытыахпыт, онно ол дьоруойдары биһиги биэриибитигэр көрдөрүөхпүт. Онон кытаатын, Аҕыйах кэминэн хомунабыт. Намтан сибээскэ тахсыахтара, биһиги эһитини кытта угуйу кэнтэн хайаан да көрсүөхпүт. Арахсымаҥ. Эһини көрбөппүн хаҕа. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Өлүөнэ өрүскэ аэроботтар сырыылара саҕаланна. Ол курдук муус ааһар кэмигэр Дьокуускайга 204 түөлбэттэн Намыв станцияттан Аллараа Бэстээх хайысханан 26 салгын олбохтоох суудуналарынан уонна алта аэроботунан пассажирдары таһаллар. Айан төлөбүрэ 5000 солкуобай. Көмүөл мууһа ааһар кэмигэр балаһыанньа уустугурдаҕына Полярные авиалинии хампаанньа Ми-8 бөртөлүөтүнэн Маҕан Павловскай хайысханан пассажирдары таһары былаанныыллар. Тарыып улахан дьоҥҥо алта аҥаар тыһыынча солкуобай, оттон иккилэриттэн уон иккилэригэр диэри саастаах оҕолорго биэһин бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Үөһээ Бүлүүгэ быйыл оҕо эмтэнэр куорпуһа үлэҕэ киириэхтээх. Тутуу 2024 сылга саҕаламмыта, билигин тэтимнээхтик бара турар. Икки этээһинэн үлэ үгэнэ, былаан быһыытынан ахсынньы ыйга дылы түмүктэниэхтээх. Бу эбийиэккэ оҕолор консультациялара киирэр, ону тэҥэ сытан эмтэнэр 11 миэстэлээх балыыһа, итиэннэ күнүскү стационар. Былырыын Ил Дархан Айсен Николаев маҥнайгы свая түһэр күнүгэр кэлэ сылдьан, бу саҥа эбийиэги Улахан дьон поликлиникатын кытта ситимниир сир туспа бырайыак буолан оҥоһуллуохтаах диэн этии киллэрбитэ. Бу тутуу национальный проект здравоохранения модернизация первичного звена здравоохранения проект чэрчитинэн уонна десятилетие детства диэн Ил Дархаммыт көҕүлээбит проегын чэрчитинэн тутуу буолар. Тутуубут готовнаһа бу служба госзаказчика бүгүҥҥү туругунан этэринэн хүрбэ бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Туох баар тутуутун материала барыта кэлэн турар. 16 киһилээх бригада үлэлии сылдьар. Оборудованиетыгар полностью служба госзаказчигын кытта Минздрав үлэлэһэ сылдьар. Аукциоҥҥа таһаарбыттара уже. Саха сиригэр сайыҥҥы кэмҥэ 570-тан тахса оҕо лааҕыра үлэлиэ. Манна 50 тыһыынчаттан тахса оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын атаарыа. Бу чэрчитинэн республикатааҕы төрөппүттэр аһаҕас мунньахтара ыытылынна. Манна оҕону лааҕырга суруйтарарга ирдэнэр докумуоннары чопчулаатылар, итиэннэ саҥа киирбит уларыйыылары кэпсэттилэр. Даҕатан эттэххэ, быйылгыттан төрөппүттэр государственнай өҥө порталын нөҥүө лааҕырдарга суруйтарар кыахтаннылар. Итини таһынан дойду үөрэҕириигэ министиэристибэтэ муус устар бастакы күнүттэн иитэр үлэҕэ биир кэлим программаны бигэргэппитэ. Онон тустаах программа иитинэн лааҕырдарга анал үөрэх модуллара үлэлиэхтэрэ. Бастакынан диэтэххэ, ханнык бары лааҕыр сайтах буолуохтаах, сайтка киллэриэхтээх информацияны барытын, ол сайтка эмиэ киллэрэн госуслуганан кнопка оҥоруохтаах. Госуслуганан кнопка оҥордоҕуна иккис ньымата киирэр, онон ол ньыманан киирдэххинэ киһи заявка биэриэҕин сөп. Өссө диэн эттэххэ, бу быйыл уратыта диэн биир кэмнээх, биир мероприятиелардаах, биир ситимнээх программа таҕыста. Программа выполнена биһиэн воспитательная программа лагеря диэн сөп нууччалыы эттэххэ. Эмиэ барыта биир кэлиминэн барар, мероприятиелар барыта биир буолуохтаахтар, республика үрдүнэн, Россия үрдүнэн барытынан. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүммүт үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, биллэн турар билигин биһиэхэ Сахабыт сиригэр халаан туһунан долгутар долгутар, аха, долгутар вопрос буолар. Онтон Саха сиригэр ууга барааччы халаан уутуттан эмсэҕэлээччи нэһилиэктэр элбэхтэр, олортон биирдэстэринэн Нам улууһун. Арбын нэһилиэгэ буолар. нэһилиэгэ. Билигин биһиги быһа холбонууга тахсабыт Арбын нэһилиэгин кытта үтүө Намына Иванова сибээскэ бар. Үтүө сарсыарданан. Намына дьэтин сылын ахсын барар нэһилиэк билиҥҥи күҥҥэ бэлэмҥит хайдаҕый боотуртаата хайылыкка ынаҕы сүөһүнү ата сүөһүнү сылгыны көһөрдүгүтти билигин бэлэмнэнии хайдаҕый уонна туох диэн сылыктыылларый ууну Оттон бүгүҥҥү туругунан биһиги бэлэммит үчүгэй, сэрэтии үлэтэ эрдэттэн барар буолан, биһиги хас сыл аайы халаан уутун күүстээх бэлэмнээхтик күүтэ кэтэһэбит уонна халаан уутугар бэлэммит. Бу ааспыкка аҕыйах хонуктааҕыта биэс хаһаайыстыба буоламмыт, ынахтарбытын үрдүк сиргэ үүттээххэ үүрэн таһаарбыппыт. Нэһилиэк дьоно бары көмөлөөн, биир сүбэнэн ынахтарбытын үрдүк сиргэ таһаараммыт, Бу главнай сүрүн проблемабытын диэххэ да, дэриэбинэ дьоно буолар быһыытынан таһаарбыппыт. Онон холку соҕуспут билигин аны уубутун эрэ кэтэһэбит. Хайда бэлэмнэнэҕитий дьиэҕитигэр, дьиэҕэлэргитин, уу кэлиитигэр? Онтон уу кэлэрин уу кэлэрин биһиэхэ информационнай группаҕа барытын ыыта олороллор. Олохтоох дьаһалта ол таһынан нэһилиэк бэйэтэ дежурстволыыр. Уонна намыһах нэһилиэктэргэ оттон кэлэннэр көмөлөһөөччүлэр, МЧС уолаттар уонна эдэр уолаттар эмиэ кэлэннэр мебели үөһэ таһаарыннар, быраҕаллар. Уонна оттон олохтоохтор бэйэлэрэ эрдэттэн көрөннөр хомуна сылдьар буоллахтара дии. Оттон В основном уу кэлэр кэмигэр мебель эрэ хаалар дьиэҕэ. Намын эти бу устууга көрөбүт холбура ынахтары көһөрөргүтүн хэп. Инне ыраах баҕайы бараат ду холбура тыраахтар ити батыллыбыта игин көстөр. Ити ханна төһөр ааҕы Аһаа бу нэһилиэнньэтин? дэриэбинэттэн дэриэбинэттэн балачча ыраах илин үрэх уҥуор баар үүттээх диэн сир мырааҥҥа турар. Биһи бэйэбит мырааммыт сокуллаҕайан мырааммыт тэйиччи буолан үөһэ таһаараллар этэ. Ата бил Антон бу көрөргүт курдук Техникалары игин үөһэ эмиэ быраҕаттыыллар бу. Аа, Ууга техниканы эмиэ ыытымаарылар. үрдүк. Ото уу эһиги нэһилиэккэ хаһан кэлэрий? Антон ууну кэтэһэ олоробут. Быста-быста кэлэн иһэр быһылаах дии. Аха. Билигин ыаллыы сытар дэриэбинэбитигэр Батамайга муус устар дииллэр. А так биһиэхэ маҕанна киллэрэ илик. Атын Арбын, Өлүөнэ уонна Алдан өрүс икки ардыгар турар буолан эһиэхэ оттон үс бүк кутталлааҕа буолуо да? Биһиэхэ оннук бааллаайы икки улахан эбэ икки ардыгар олорор буоламмыт күүскэ кэтинэбит. Уоннаттан айылҕабытын көрдөһөр буоллахпыт чэ этэҥҥэ ассыннар диэн. Алаадьастаан аһатан диэн дии. Аттан намына билигин эн бу ханна тураҕыный? Мин буоллаҕына бу дэриэбинэ ортотугар турабын, манна муоста үрдүтүгэр. Бу манна уу киллэрдэҕинэ дэриэбинэбитин икки арыы гына хайаан кэбиһээччи. Аҥардыыр. Аҥаардаан кэбиһэр дэриэбинэни. Ээ, бу манан эбитти. Аһаа, бу маннык муостабыт маннык. Урут кыра сыртахпытына муоста суох эрдэҕинэ мынан лодканнан тыыннан устар этибит. Билигин муоста баар буолан биһи хайтары диэни билбэппит дэриэбинэ иһигэр оттон. Төһө улахан нэһилиэгин нэһилиэнньэтэ нэһилиэнньэтин ахсаана хаһый? Арбын. Нэһилиэнньэтин ахсаана 300 чэкэ, онтон билигиҥҥи тоҕунан 155 киһи баар диэбиттэрэ. Фактически оттон бу уу кэмигэр баар дьоннор. Үлэ үөрэх Эрдэ ото саас оскуола, онтон били детсад үлэлии турара буолуо диэбэт да? Аһаа, детсад оскуола үлэлии турар. Онтон уонна уу кэллэҕинэ чаас биллэрилиннэ даҕаны уже үлэ барыта тохтуур. Быыһыыр сулууспа уонна сылын аайы тиийэр эһиэхэ. Билигин кэллилэр да эбэтэр илик дуу? Билигин кэлбиттэрэ бу иллэрээ күн быһылаах вертолет көтөн кэлэн МЧС уолаттара кэлбиттэрэ. Аһаа, төһө көмөлөһөллөрүй, туохха көмөлөһөллөрүй? Үлэһиттэр. Онтон уу кэллэҕинэ көмөлөһөөччүлэр дии таһаҕас таһаарыннар. Билигин онтон кэтиир буоллахтара дии. Аха. Сөп намына барыта тэҥҥэ буоллун диэн баҕарабыт. Өссө даҕаны эһигини кытта сибээскэ холбонуохпут дөрүҥ-дөрүҥнүк уонна Махтанабын. Барыта тэҥҥэ буоллун. Эбэлэрбит этэҥҥэ уһун устан аастыннар диэн баҕарыаххайыҥ хэмэйдик. Стилээх күнү намына. Махтал намына. Ити курдук, оттон билигин атын нэһилиэктэр эмиэ ууга барар нэһилиэктэр ох курдук оҥостон, бэлэмнэнэн олорор буолуохтаахтар. Уонна да ууга сэрэхтээх буолуҥ диэн этэбит, булчуттарга эмиэ этэбит, арыыга тахсымаҥ, кутталаах уулаах сирдээх сирдэргэ били киһи олоҕунан оонньооботтор диэн этэллэр. Инник холобура эһэриттэххинэ даҕаны бара турар буолааччылар дии. Ону дьэ быыһыыр сулууспа сонуннарга этээччилэр дии. Онно баран быыһаатылар бөртөлүөтүнэн, ону эмиэ ороскуот, эмиэ дьону биллэн турар били ыксатааһын, ыгылыйааһын кимиэхэ нааданай оннук буолуохтаах күн доҕоттор. Сэрэхтээх буолуҥ диэн этэбит. Сөп, салгыы Мындаабатааҕы 12 нүөмэрдээх Күнчээнэ уһуйаан бэйэтин историятын өссө 1977 сыллаахтан саҕалыыр. Үйэ аҥаара кэриэтэ кэмнээх үлэтин түмүгэ махталлаах выпускниктара буолаллар. Оттон бу күн бу уһуйаан хайдах үлэлии олороруй? Сиһилии кэлэр материалга көрөбүт. Уһун дьиэ устатын тухары оҕо чугдаарар саҥата, саҥа күн саҕахтан тахсаатын кытта уһуйаан иһэ сэргэхсийэ түһэр. Мындаабаҕа баар икки оҕо кииннэриттэн биирдэстэрэ Күнчээнэ диэн сырдык ааты ылынан, күннэтэ кыра доҕотторун инникигэ сирдиир. Идэлэригэр бэриниилээх уһуйааччылар ураты сыһыаннара дьоллоох оҕо сааһы дьоһуннаахтык арыаллыыр. Бэйэбит үс группанан үлэлии олоробут, биэһин түөрт оҕолоохпут, тоҕус педагогтаахпыт, бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Сэттэ педагогпут үрдүк категориялаах, биир педагог бастакы категориялаах уонна биир эдэр специалист былырыын саҥа үөрэҕин бүтэрэн үлэтин саҕалаата. Күнчээннэр сыллата араас хабааннаах тэрээһиннэри, күрэстэри үрдүк таһымҥа салайан ыыталлар. Аныгы кэм үтүөтүн, туһатын толору ылынан, саҥаттан саҥа методикалары, үөрүйэхтэри олоххо киллэрэллэр. Улууска бастакынан Лучший помощник воспитателя диэн конкурс тэрийэн ыытабыт. Сыл көтө-көтө бастакы сылбытыгар икки сыл подряд хайаабыппыт, ыыппыппыт. Онтон билигин сыл көтө-көтө ыытабыт. Ити иитээччи көмөлөһөөччүтүн идэтин көҕүлээһин, аны детсад үлэтигэр аныгы ыччаты ыҥырыы угуйуу буолар. Бу уһуйаан уратыта диэн ырыаны-тойугу, үҥкүүнү-битиини солбуллубат доҕор оҥостуута. Аҥаардас оҕолор эрэ буолбакка, уһуйааччылар бука бары кинилэри кытта төрөппүттэр эмиэ сырдык сыанаҕа тахсартан толлубаттар. Кинилэри барыларын эдэр иитээччи Анастасия Кириллова салайар. Кэрэ эйгэтигэр тус уопутун, дьоҕурун сайыннаран, үлэлиир уһуйаанын өрөспүүбүлүкэ таһымыгар таһаарар. Сыллата күнчээннэр араас күрэстэргэ мэлдьи бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьаллар. Бу кыра сылдьан оҕо үчүгэйдик биллибэт Влади талаана. Ону дьэ оҕо баҕарар. Олох наһаа баҕалаах харахтар олох уотунан сыдьаайа сылдьар буоллаҕына, баҕалаах буоллаҕына барытыгар ситиһэр. Үҥкүүнү, ырыаны олус сөбүлээн толорор. Ону чисто барыларын дьарыктыыбын, биир да оҕону хаалларбаккабын. Ол иһин үчүгэй баайы баҕалаах киһини дьарыктыыр олуһун диэн үчүгэй. Эти-хааны эрчийии туспа болҕомтоҕо ылыллар. Саха төрүт оонньууларын сөргүтүү спорт инструктор Лариса Афанасьевна тус соруга. Кини уһуйуутунан кэнчээрилэрбит сыалы ыта үөрүйэхтэр. Бу быйыл биһиэхэ улууспутугар икки сылын ыытыллар Байана бэлэҕэ диэн ох саатыыга биһи хамаанданан 16 десантан бастакы миэстэ буоллубут. Ону таһынан элбэх республиканскай, улуснай ситиһилэрбит элбэх. Бу икки сылын смотр песни строй күрэххэ, улуснай күрэххэ эмиэ туох кыайыылаахтар буолабыт. Биир хоско уу чуумпу иһийэн турбут. Оҕолор болҕомтолоохтук көрөн олороннор киистэнэн уруһуйдууллар. Туяра Михайловна кэрэ эйгэтэ кырдьык оҕо сайдыытыгар наһаа улахан суолталаах. Үксүн тугу уруһуйдууллар эбитий? Биһиги мин кружокпар уопсайынан нетрадиционный техниканан уруһуйдатааччыбын. А так эти конкурстар обязательно буолаллар дьи. Всероссийскай, республиканскай, онно тугу эмиэ туттар традиционнайынан эмиэ барабыт. Тугу-тугу туһанаҕытый материаллартан? Материалбыт обычно миэнэ акварель, гуашь, акрил уонна пастель красканы. Оҕо доруобуйатыгар буортута суох буоллаҕа дии. Аттынааҕы хоско эмиэ иитиллээччилэр үлэ умсулҕаныгар ылларбыттар. Саҥаны көрүү, билии, ылыныы мэлдьи кэрэхсэбиллээх буоллаҕа. Мин аттыбар Ульяна Анатольевна турар. Кини буоллаҕына бу оҕо уһуйааныгар 2001 сылтан үлэлиир. Дьэ, Ульяна Анатольевна баай опыттаах уһуйааччы буоллаҕыҥ дии. Үлэҥ туһунан кылгастык сэгэтэн кэпсээрэ. Мин буоллаҕына бу биһиги банна бу иккис вторая младшая уонна первая младшая диэн аата кыра иккилээх үстээх оҕолорго кэлэн тураҕыт. Биһиги буоллаҕына оттон Бу оҕолор саҥарды хаҥаран эрэр буоллахтара. Дьэ, ол иһин үксүн мин бэйэм үлэбинэн саҥарда сатыыбын оҕолору. Сахалыы саҥарда, то биһиги саха уһуйаана дэриэбинэ дьоно буоларбыт быһыытынан сахалыы саҥара оҕолору сатыыбыт. Ол гынан баран билиҥҥи аныгы оҕолор адьахай нууччалыы түргэнник ылыналлар. Ол баар суол дии. Хэп. Оҕолор көрөгө кудук бу оҕолорбут бу бары дьарыктана олороллор. Бу а так бу иллэҥ кэмнэригэр дьарыктана олороллор сөп. Билиҥҥи дьарык уже буолан бүппүттэрэ. Хэп дьарык чааһа уже. Бу туох дьарыгый бу? Бу буоллаана тарбахтары хайыбыт. Эрчи. Ото киһи барда мелкая моторикаттан саҕалаан холор киһи тыла хайдар дьэнжи. Онтон бу кэнники сылларга буоллаана мин мультигынан дьарыгырар буолбутум. Хэп бу мультик була биһиги куруһуок курдук бу детсадпыт иһинэн куруһуок курдук оҥоробут. Бу манна була төрөппүттэр эмиэ кытталлар, эмиэ тыл өттө. Уонна буолана оҕолор бэйэлэрэ уһулаллар, бэйэлэрэ озвучкалыыллар. Барыта бу биһи улууспут иһинэн пластинография диэн үчүгэй туох бар конкурстар бааллар. Онно бэһээт биһиги кыттабыт сылаайы, онно иһин сылаайы пристав миэстэҕэ түбэһэбит. Бу курдук Күнчээн уһуйаан олох устун эрэллээхтик дабайар. Оҕолорбут сайдалларыгар, элбэҕи билэллэригэр бары күүс ууруллубут буоллаҕына, дойду инникитэ сырдык эрэллээх. Аскалон Семенов, Сергей Сафронов, Саҥа күн, Уус Алдан. Ата биллэн турар халааммыт сылыйан киһи таһырдьа талаһар, куораттар холобура наһаа билэ маннык куораттан хынньаныахтарын баҕарар булахтарына кыратык тас Айылҕаҕа тахсаллар. Айылҕаҕа тахсан дьиэ дьиэҕэ хынньаналлар. Холобура оннук мин холобура дачам суох. Оннук мин курдук дьоҥҥо анаан олус элбэх дьиэни хайыллары арендаҕа биэрэллэр. Өҥө оҥороллор. Өҥө оҥороллор дии. Маннык өҥөнү оҥорооччу элбээтэ. Кэнники кэмҥэ дьон дьоҥҥо анаан диэн дуу дьиэ туталлар. Бэйэ дьарыктаах булуохтаах бу маннык холбура дьиэлээх киһи тур база диэн этиэххэ сөптүү. Холбура кимиэнэн этэлгэһэлээх маны сүрдээх үчүгдүк оҥороллор били хаарыскаҕа түһэрэргэ олох киэһэтин маннык уоттаах күөстээх дии. Маладьыастар бастаан туран иккиһинэн биһиги этэбит бары урбаанньыттар налог төлүөхтээхпит. Тоҕо? Тоойдоххуна бу налогпут биһиэнэ республика хайдыытыгар барар, биһиги олохпут-дьаһахпыт тупсар, суол оҥоһуллар, куорат ыраастанар, онон кытаатын төлөөн диэн этэбит. Онон маннык дьиэ туттарааччы, дьиэ арендалааччылар эмиэ туризм биир салаатынан буолар, онон кинилэр эмиэ нолуок төлүөхтээхтэр. Болҕойуҥ налог инспекцията иһитиннэрэр. Бу 2025 сылтан Сахабыт сирин территориятыгар туристическай налог киирбитэ. Бу налогу быстах кэмҥэ олорор сирдэри биэриигэ өҥөнү оҥорор урбаанньыттар уонна тэрилтэлэр төлүүллэр. Бу быстах кэмҥэ олорор сирдэрэ специальнай реестргэ киирэрэ булгуччулаах. Бу реестри бэйэҕит Россия аккредитациятын сулууспатын сайтыгар киирэмҥит билсиэххитин сөп. Биһиги Сахабыт сиригэр 38 муниципальнай образованиелар туристическай налогу киллэриннилэр. Ол иһигэр Дьокуускай уонна Өлүөхүмэ куораттарга, ону тэҥэ Хаҥалас, Нерюнгри, Аллайыаха, Уссуйаана уонна да атын улуустарга киирдэ. Туристическай налогпут налоговай базатынан олорор сирдэрин арендаҕа биэрии өҥө сыаната буолар. Налоговай ставкабыт быйыл биир бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр уонна хас сыл ахсын аайы биир бырыһыанан эбиллэ туруо. Холобура, 2026 сылга 2 бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэ, 2027 сылга 3 бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэ. Ону таһынан муниципальнай образованиелар бэйэлэрэ сезонуттан уонна категориялартан көрөннөр налоговай ставкаларын уларытыахтарын сөп. Ол эрэн налог кээмэйин турист гостиницаҕа олорор сыанатын төлөбүрэ сууккаҕа мөһөк солкуобайтан итэҕэһэ суох буолуохтаах. Бу туристическай налогпут единый налоговый платежунан төлөнөр, налоговый периодпут кварталынан ааҕыллар. Ол курдук хас квартал бүттэ даҕаны хүрбэ бэһис чыһылаҕа дылы налоговай декларацияҕытын ыытыахтааххыт, онно ааҕыллыбыт налогкутун хүрбэҕис чыһылаҕа дылы төлүөхтээххит. Сахабыт сирин киэн туттуута, өбүгэлэрбит хаалларбыт сирдэрэ, алаастара биһиэхэ инникигэ эрэлбит төрүөтэ буолар. Сахалыы куттаах Дом Инвест компания өрөспүүбүлүкэбит сайдыытын туһугар. Дьэ, ити курдук күн доҕоттор үрдээччи устууну биһиги көрөн аастыбыт. Билигин үрдээн интэриэһинэй астык темаҕа кэпсэтэбит. Ол курдук, Дом Инвест табаҕа Табаҕа туһугар дьиэ сир учаастага. Сир учаастагын эһиги атлайыкытын сөп. Хаһан, ханна, хайдах сыанты төһөнүй? Ол туһунан сиһилии кэпсии кэллэ Дом Инвест компания экспера Надежда Кузьмина. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан, Надежда Николаевна. Надежда Николаевнаттан бэйэҥ компанияҥ туһунан. Аха, Дом Инвест компания былаана 2017 сылтан үлэлиир. Ынырык элбэх хайысхалаахпыт недвижимость өттүгэр вторичка, новостройка, дальневосточный гектар оформлениетыгар көмөлөһөбүт. Уонна быйыл буллаҕына строительная компания арынныбыт. Уонна быйыл буллаҕына эмиэ ити инвестиционный участоктарынан дьарыктанныбыт. Дьокуускай тула бар участоктар уонна Бурятияҕа уонна Владивостокка. Ты инвестиционный участоктар диэтин. Аха, инвестиционный участоктар диэн ол аата удамыр сына. Олар де дьоннор хапытаалларын үлүнэллэрин курдук. Удамыр сына диэн наһаа сүдү киһиллэр дии ол аата ханна хаһый сыната. Аха, ити табах сыырыгар бар участоктар бу боллаҕына аҕыс ону хүрбэ хотайдаахтар. Хыналара 390 тыһыынча таһаҕаланар. Онна онно босхо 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 выезддаахпыт. Бэйэҕит көрөн тутан хабан ылан баран ылаҕыт биирдэ. Ол сири диэ. Бэйэбит за свой счет идьэн көрдөрөбүт участоктары. Табаҕаҕа. Аа чуйдиэ. Аха, ол онно 390 тыһыынча. Барыта дуо эбэтэр онтон хаҕалынар дуо? Холобура, арый улахан Аҕыс аҕыс сотайдаахтар буоллаҕына 390 тыһыынча, үрбэ сотайдаахтар 605 тыһыынча. Те опсайынан ити участоктар тустарынан дии табаҕа сыырыгар диэн буолар Бу кыһын саҕалаабыппыт атыыбытын. Билигин уже 200-тэн тақа киһи атыылаһан сылдьаллар, онно үөрүү-көтүү. Аха, онно буллаана Ити республикабыт ынырык элбэх проекттаах дии онно. Музей мамонта бар булуохтаах, детский центр, лагерь, полярная звезда бар булуохтаах, онно бары билэрги курдук ити хаамы улахан проект Ленский мост бар булуохтаах дии. Онтон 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 биһи участоктарбыт чугас баайлар. Хаама чугас диэбит курдук дии. Олох килбэри киин буолуохтаах. Аха. Уонна буллаҕына уота гааһа даҕаны ырааҕа суох. Биһи участоктарбытыгар дылы суол бар, кыһыннары сайыннары. То есть Саамай үчүгэй ол эбит дии. Сыр үрдэ да буоллар хин биир билимынык тула барыта бэс чагда, салгына ырааһа эгин диэн үчүгэй. Сирэ көнө эгин барыта. Автобус сырыыта куораттан бар күн аайы. Ото ыстаары табаҕа дылы барапым. Онтон чугас. Даача туохтан баар булаха бэл диэтэр биле аллара бестээхтэн атлаһыктын сөп муоста бар былаан киһи уунан тиер чугаһа дии. Отун бу кыһын бэрэбиэркэни ааһар диэн туора сурах баар этэ дии туту. Аха, курапы главата проверка ааһар диэн сурах баар этэ. Гынан баран булааны биһи участоктарбытыгар онно тохта сыһына хуохтар. Аха, тоҕо диэтэр булаана биһи атыылааччыбыт атыылыырга туох бар көҥүл докуменнара илиитигэр бар. Сделкаларбыт плана барыта МФЦ уонна Росреестр нөҥүө ааһар. Атыыласпыт киһи 100% собственник буолар. Атын уопсайынан этеттин диэ холбор хайдыылаах баҕайы диэн дии. Инне биһи ыллахпытына дьэ тугу барыстаах буолабыт өссө чопчулуур буоллахха. Эн көрүүгүнэн Бастатан туран буоллаана сир хин биир байга долга киирсэр буоллаа дии хаһан даҕаны. Ону сир сыаната сыл ахсын били маны улаата турар, үрдүү турар. Ону капиталгытын үлүннэрэр буоллаа дии. Онтон иккиһинэн эттэххэ, эппитим курдук ити Ленский мост чугаһа чугас буоллаа дии. Онно мостабыт киирдэҕинэн дьон капитала үрдүүр, потому что били сыаната хайыр үрдүр буоллаа дии мостабыт киирдэҕинэн вот үсүһүнэн эттэххэ дача курдуктаҕына бассар тоҕо диэтэр ити сир уруккута буллаҕына килиэп ыһарбааһынта ол иһин сирэ ынырык плодородный назначениета сельхоз но били маннык в перспективе на будущее диэн буолар буоллаа дии иһин биир Просто ылан баран олох биле оҕуруот аһын бөҕө үүннэрэр буллаххыт сайыны быһа уонна бэйэн үүннэрбит оҕурсугун хиигин оҕурсу сыаната билигин ыарахан онон үүннэрэргэ наһаа үчүгэй мен өссө тэттин диэхирэ наһаа үчүгэй диэтин haa буларалытынан баай Ото кээмэйдэрэ ити араастаһар диэтиҥ дии холобура хас-хас Кэми аҕыс таҕыстаах диэн баар диэтин да? Нет, аҕыс сотайдаах Аҕыс бар. сотайдаах, аха. Аха, аҕыс сотайдаах барыта прямоугольной формы участки. Онно буллаҕына, билим маннык араастаах мастаах, маһа хоох иин диэбит курдуктар эмиэ бааллар на выбор. Хүрбэ сотайдаахтар эмиэ, хүрбэ биир да сотайдаахтар бааллар. Ону ыһаната иһин биир алта үс биһэн тыһыынча. Билигин туһаайбаларга хаамай табыгастаах кэм буолуо дии. Холбура кыһын били хаардаахха ыллаххына уллубутун кэнтэн киһи билбэт буолар быттах хайдах эрэ дии. Ото хаардаахха даҕаны кыһын били выездка дьыппытыгар да онно уже 200-тэн тахха киһи ыллаҕа дии. Көстөр. 200 киһи онно хирдиннэ. Аха, ону атыылаһааччыларбытын маннык мээнэ быраан кээспэппит. WhatsApp группалаахтар, онно барыларын киллэрэбит, онно били туох баар ыйытыыларын бары быһаарсыллар. Өссө төһө элбэх атыланары мин ылыахпын Билигин ылыаххын хэп Алтан учаастак хаалла. Ээ дьэ. Бар. Титэйиэххэ, онон күндү көрөөччүлэр. Уот игин бар. Уот буоллаҕына ырааҕа суох. Ону буоллаҕына ити коллективная заявка игин хуруйаллар быһылаах билигин собственниктар. Онно ото чем больше пользователей диэн буолар дии. Аха, ону иһин биир уот тардыыта чугас буолу. Уот, уот газ холбонуута диэн. Былааҥҥа хаһан баар буолуох курдук уоллата? Тон ону этэр кыаҕым суох. То сайдыыттан тутулуктаах буоллаа дии. Ханна туох тутуллан иһэриттэн. Кэпсэтии хаалынтыгар эттин дии, бу Дом Инвест компания биһиги олох квартираннан буоллун, хаҥа дьиэлэргэ, вторичкаҕа диэн бартыгар эттин дии. Билигин квартира хыната хайдаҕый түһэр тахсар уонна Таби ыарахан дии билигин мин көрөөччүбүн эдэрин дөрүнүк хэп уонна ыарахан хаан чэпчиири эн бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар киһи быһыытынан этиэххин сөп да холбура һылыктаан көрөр буоллаххына. Аха, ото билигин буллаҕына Эбэтэр ити чэпчээбэт дуу? туох эпиттэрэ дии хүрбэ алтыс сылтан уже льготная ипотеканы кыра бырыһыннаах ипотеканы хуох гынаар гыналлар хэп. Онно була дальневосточнай ипотекабыт киирсэр, онно семейный ипотекабыт 2,16 бырыһыннаахтар киирсэллэр. Хэп ону уһуох буолан хааллаҕына ото сыана түһэрэ буолуо. Бити Ол хуох булаана дии. Сыана түһэр дуу эбэтэр турар дуу? Оттон билигин туох пока туруоҕа ха туруоҕа. Ото дьону төһө ылаллар квартираны? Квартиралары иһин биир ылаллар. Да. Эти бырахыана кыра буолан ыйдааҕы төлөбүрдэрэ комфортно үлэһин ылаллар. Элбэх квартира маны дьиэлэр тутулла тураллар дии куорат истин көрөҕүн ээ дии ону ханыын бу маны барытын ылаллара булуо да диэн ылаллар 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 мин эрэ ылбаппын быһалаах молодецтар От эти участокка тугу туттуохха сөбүй? Эти таба сыырыгар, аха, таба сыырыгар буоллаҕына летний домик туттуохха сөп, били маннык назначениета сельхоз болон буоллаҕына, били амбар индиэбит курдуктары да көрүөлүөххэ сөп. Атыылаһыы, договордыһыы итиннэ хайдах буолуохтааҕый? Хайдах буоларый көрөөччү ыйытар. Атыылаһыы уонна Договордаһыы. Договордаһыы. Аха, онт биһиэхэ булаана ити мана көстөн турара буола да номер телефона еген. Аха. Онно булаана суруттарыаххытын хөп выездка. Выезд быт булаана борбосхо баран участогы талан баран сразу МФЦ-га барабыт договор купли-продажи болар стандартный. Онна МФЦ-га документын туттаран баран ото 10 күн иһинэн уже сделка Росреестрга регистрацияланар. Наһаа үчүгэй дии. Хайыҥҥа түөр киһи даачаланыан баҕарар, оҕуруот аһын үүннэриэн баҕарар, 390 тыһыынча этэргэ ылы. Наһаа үчүгэй дии. Мен абар кытаатаҥыт түгэни мүччү тутуман диэн этэбит. Уонна сиһили ханна билсэллэри, ханнара офиска хүрэн тиэхтэрин хөп. Аха, Дом Инвест компания буоллаана Курашова 44А диэҥҥэ барбыт Сахамедстрах зданиетыгар бэһис этажка офиспут буоллаҕына били недвижимость хайысхата буолан буоллаҕына өрөбүлэ да хуох үлэлиэхпитин хөп диэ курдук. Аха. Ол иһин буоллаҕына эрииҥ, билсиҥ, кэлиҥ. Эбиэтэ хуох үлэлиигит өрөбүлэ хуох диэн. Вообще постоянно үлэлиибит. Аха. Аха. Сөп, ол үчүгэй. Махтал эйиэхэ ситиһиилээх күн буоллун, кытаатын. Табыгастаах күн буоллун, махтал. Аха, сыанаҕытын ник тутан турун. Сэмэйдик баҕарабын. Сөп, күн доҕоттор, киһи биллэн турар бэйэтэ маны хирдээх уоттаах буллаҕына тыынарыгар даҕаны үчүгэй диэн олороргар сайын квартираҕын хатаатын уонна тун биллэн турар дачаҕа баран сөрүүн дьиэҕэ сытаҕын айылҕаҕа. Кэрэ көстүүлээх, Өлүөнэ бэҕин өҥөйөн олороҕун. Дьэ. Айыыһытыҥ айхаллыыр алыптаах күнүнэн, иэйэхситиҥ эҕэрдэлиир дьиктилээх күнүнэн, эҕэрдэ эйэҕэһин алгыс маанытын аныыбыт. Үүммүт ити хасырданан күндү көрөөччүлэр. Ыраас, сырдык иэйиилээх, ыллыктаргыт ымыылаах, аатыктаргыт айдарыылаах буоллуннар диэн баҕарабыт. Үүммүт күҥҥэ барыгытын уруйдуубут, айхаллыыбыт. Сахабыт сирин киин куоратыгар аҕыс чаас оруобуна үлэ, үөрэх Хорохторго саҕаланна, онтон үгүс дьоҥҥо 9 чаастан саҕаланар. Кытаатын тиэтэйиҥ, хойутаамаҥ диэн этэбит. Бүгүн нэдиэлэ күнэ сэрэдэ. Ыам ыйын. Ыам ыйын 10 Төрдүс күнэ. Аха, бүгүн фрилансер күнэ буолар. Ол аата тугуй фрилансер диэн. Билигин бу аан дойду үрдүнэн киэҥник уонна күүскэ сайдар хайысха диэн бэлиэтик көһөп идэ да диибит буллаа биллэн турар. Манна фрилансердар программистар, копирайтердар, менеджердар, атыыга-тутууга сыһыаннаах дьоннор, пиарщиктар, онтон даҕаны атын. Ону таһынан биһиги эмиэ киирсэбит журналистар. Тугун аллар, фрилансер диэн тугуй хардана? Кини дьиэтиттэн үлэлиир, маннык тоҕустан алтаҕа дылы хонтуораҕа олорбот, да, көҥүл. Көҥүл бэйэтэ, бэйэтэ графиктаах оттон баардаан аһастыар да 5 чаастан үлэлиир, баҕардаан эбиэттэн киэһэ үлэлиир, баҕардан түүнүн да үлэлиэн сөп. Хайдах баҕарар диэди, хайдах хатанарынан. Бэйэтигэр, бэйэтигэр. Сатан. Наһаа үчүгэй. Онтон фрилансер идэтигэр үлэлиир дьону биһиги эмиэ уруйдубут айхаллыыбыт. Маладьыастар үлэлээҥ, республикабыт сайдарын туһугар. Уонна оттон үлэҕитигэр хойутаабан диэбэх булахпыт бэйэлэрэ билэллэр диэн оттон бэйэҕит билэн үрдээ үчүгдүк хайаан сир дойду араас муннугуттан үлэлииллэр били тэйиччиттэн хайдах баҕар ханна баҕар Үлэлиэн тэ оннук? Үлэлээн буолаа дии. Тоһо олор эрэ мин үлэбин хаай үлүүм. Бу хасырда кэлэн турдахпыт ити таҥар чаастан. Оннук. Аха, биһиги эһиэхэ бары кэрэни үтүөнү баҕарабыт уонна билигин күн-дьыл туругун кытта билсэбит. Республикабытыгар хайдаҕый температура? Сылыйда дуу, тымныйда дуу? Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-6 градус сылаас, күнүһүн 6-8 градус сылаас. Илин эҥэр 5-7, күнүһүн 5-13 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 0, күнүһүн 1-2, Бүлүү бөлөх улуустарга 2-4, күнүһүн 7-8 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 3-5, күнүһүн 8-10 градус сылаас, арҕаа улуустарга 0-1, күнүһүн 6-8 градус сылаас. Халаман дигир улуустарга сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы этэ, күнүһүн 12 градуска диэри сылыйыы. Дьааҥыга 1-5, күнүһүн 2-9 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 3-6 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 6 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 705 2 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн секүндэҕэ 3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 6-7 градус сылаас буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйар. Уонна күн устата киин куораппытыгар ардыаҕа сэрэхтээх буолун, зонтиккытын умнуман. Күндү көрөөччүлэртэн Саха сиригэр дойдубутугар, республикатыгар туох буола турарый? Салгыы республикабыт сүрүн сонуннарыгар истиэҕиҥ, билсиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Быйыл от ыйын бастакы күнүттэн Саха сиригэр олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба төлөбүрэ 13 бырыһыанынан үрдүөхтээх. Маныаха нэһилиэнньэҕэ хомунаалынай өҥө кэккэ көрүҥнэригэр өрөспүүбүлүкэтээҕи бюджет чэпчэтиилэригэр олоҕуран, сорох тарыып эмискэ үрдээбэккэ сыыйа үрдүөҕэ. Өрөспүүбүлүкэ сиригэр-уотугар чэпчэтиилээх тарыып туһунан сокуон ылыллыбыта. Тарыып Россия эрэгийиэннэригэр барытыгар 28 бырыһыаҥҥа диэри үрдүөҕэ. Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын дьаһалынан Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Төлөбүр индексэ 13 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтиллибитэ. Ол аата биирдиилээн киһи уопсай төлөбүрэ 13 бырыһыантан тахсыа суохтаах. Ити эрээри, биирдиилээн муниципальнай тэриллиилэргэ икки сыалай биир дэһээтэй бырыһыан туорааһын көҥүллэнэр. Ол аата ханнык эрэ муниципальнай тэриллиилэргэ 15 бырыһыан буолуон сөп, атыттарга дьиэ-уот тупсарыллыытыгар олоҕуран 9 бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэҕэ. Дьокуускайга Сэбиэскэй Армия биэһэн сыла уулуссаҕа газ эргэ турбаларын уларыталлар. Үлэ муус устар 25-иттэн саҕаламмыт. Манна күөх төлөн ситимин ааспыт үйэ 70-ус сылларыгар тардыллыбыт турбалар биллэ эргэрбиттэр. Ону хаһан таһааран баран, үрдүк уонна намыһах күүрүүлээх турбалары уураллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 600 миэтэрэни бүтэрдилэр. Бу учаастакка барыта 1600 миэтэрэлээх ситим уларыйыаҕа уонна суол өрөмүөннэниэҕэ. Үлэ бастакы түһүмэҕин бэс ыйын ахсыс күнүгэр гаас үлэһиттэрэ бүтэрэр сыаллаах-соруктаах сылдьаллар. Уулусса кытыытынан барыахтаахпыт, суолбут кэҥиэхтээх. Туонна переберезкабытыгар хороотунан суолбутун быһа сотобут. Опыттаах ото бу улаханныктан ыарырҕаппакка иһин кэминэн ааһан иһэбит. Сварка үлэтэ барыта госнормативынан баран иһэр. Просвет буолар, просвет эмиэ үчүгэй, ол иһин сварка өттүгэр улахан туох да вопрос суох. Россия геройугар Андрей Григорьевка кини аатын сүгэр алмаас куопуйатын туттардылар. Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх аҕыс сылын туута бочуоттаах ыалдьыт быһыытынан Кыһыл болуоссакка ыҥырыллан көрсүбүтэ. Бэлэх үөрүүлээх туттарыытыгар дьоруой дьиэ кэргэнэ, чугас дьоно сырыттылар. Санатар буоллахха, Ил Дархан дьаһалынан Саха сириттэн төрүттээх Россия 11 геройун аата алмаас таастарга иҥэриллибитэ. Бу алмаастар инникитин өрөспүүбүлүкэ сокровищницатыгар хараллыахтара. Билигин бу таастары Алмазы героев России быыстапкаҕа ким баҕалаах сылдьан көрүөн сөп. Үрдээх долгутуулаах оттон хаһан алмаас арылыам, тем более төрөөбүкүм димен оттон хаанда кэтэспэтээм оттон хаҕабыт сирин хаамай күндү тааһын ылар диэн олох олох Кикай словами не описать их. Иһигэр киирэн олорон Верховнай дойду президенэ, уонна араас президентэри кытары олорор тынныр долгутуулаах уонна кыдьыктыыта киһи тылынан кыайан кэпсээбэт. Анал байыны дьыалаһа дьар уолаттар эмиэттэн ичини көрөндөр миэхаттан элбэх уолаттары билеттиибин буллаайдым бииргэ илиспит да уолаттарым болсайынан эдигер дьар уолаттар бары көрөндөр оло сүрэхтэриттэн үөрэллэр аны эти эмиэһин бир улахан стимул эрэр уолаттарга. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Үмү күҥҥэ үтүө сонун үксээтин өссө элбэх хонуннун ВК Саха телеграм-ханаалыгар эбэтэр официальный сайтпытыгар ааҕынын vk online.ru. Тимофей Сметанин уус-уран литература бары жанрдарыгар үлэлээбит чаҕылхай айымньылардаах суруйааччы буолар. Кини уус-уран литератураҕа суолу тэлэр бастакы хардытынан оҕо суруйааччыта буолбута. Онтон салгыы кини эдэркээн саллаат буолан, сэрии кэминээҕи айымньыларын буойун поэтын быһыытынан биллибитэ. Кини олоҕун-дьаһаҕын, айар үлэтин туһунан салгыы сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ, билсиэҕиҥ. Тимофей Егорович Сметанин 1919 сыллаахха сэтинньи сүүрбэ бэһис күнүгэр Орто Бүлүү улууһун Кырыы нэһилиэгэр Чачыга дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт. Оскуолаҕа хойутаан төрөппүттэриттэн көҥүлэ суох 11 сааһыгар 1930 сыллаахха үөрэх дьыла бүтэрэ чугаһаабытын кэннэ киирбит. Онтон 13 сааһыгар Калинин аатынан колхоз көмөлөһөөччү суотчутунан анаммыт. Уоттаах сэриини илэ хараҕынан көрбүт, этинэн-хаанынан билбит Тимофей Егорович Сметанин 1943 сыллаахха фронтан Бухатыыр армия диэн айымньыны суруйар. Ол хоһоонун быһа тардан ааҕан иһитиннэриэм. Бухатыыр аармыйа тимир сэлэтэ биһиги дойдубутун көмүскүүр. Ол иһин оҕо аймах тэлгэһэҕэ эһиги көҥүл көрүлүүгүт. Аан дойдубут чуумпу дуолун аны сэрии соһуччу аймыа суоҕа. Бу көстөр күөх долгун хонуубутун охсуһуу уоттаах тыла салыа суоҕа. 1942 сыл атырдьах ыйыгар Кэбээйи оройуонун военкоматынан армияҕа ыҥырыллыбыт. 284 минометнай полкаҕа сулууспалаабыт старшай телефонист. Хорсунун иһин бойобуой өҥөлөрүн иһин мэтээллэринэн наҕараадаламмыт. Фронтан эчэйэн бааһыран 1944 сыллаахха төннүбүт. Кини буойун суруйааччы буолара айымньыларыгар бэркэ көстөр. Сэрииттэн репортаж курдук онно буола турар быһыыны-майгыны хоһоонноругар суруйар этэ. Тимофей Сметанин айымньыларын кинигэлэрин барытын Национальнай библиотекаттан булан ааҕыахха сөп. Кини бу суруйбут айымньылара нэһилиэстибэтэ кинини уһун үйэлиир. Ол курдук биһиги оҕо эрдэхтэн аахпыт Күөрэгэй айымньыбыт, Егор Чээрин, Куоска олоҥхото, Мэхээличээн булчут күн бүгүнүгэр диэри ааҕааччы илиититтэн түспэт, ааҕааччы ааҕар, сэргиир, сэҥээрэр. Холобура бу кини сэрии тематыгар бу биир сүрүн айымньыта Саллаат сүрэҕэ диэн буолар. Бу кинигэ Кыайыы сылыгар 1945 сыллаахха тахсыбыт кинигэ биһиги фондабытыгар баар. Тимофей Сметанин дойдутугар эргиллэн кэлбит үөрүүтүн, дьолун көрдөрөр бу Лена диэн хоһоонун суруйар, кэлин ырыа буолан ылланар. Сэрии тиэмэтигэр саамай сүрүн хоһооннорунан буолаллар «Саллаат сүрэҕэ», хайдах курдук эр сүрэхтээх хорсун санаалаах саха саллаата кыргыһыыга сылдьара ойууланар. Ону таһынан «Саллаат уонна өлүү» диэн айымньытыгар саха саллаата өлүүттэн куттамматын, өлүүнү кыайарын туһунан суруйар. Аймахтара, доҕотторо алтыһан ааспыт дьоно Василий Теркин курдук киһи этэ диэн ахталлар. Олус көхтөөх, бэһиэлэй, көрдөөх, куруутун ыллыы сылдьара. Саллааттары мэтириэттэрин уруһуйдаан биэрэр эбит, ону дьонноргор ыыталлар эбит. Аны туран дьонноргор сурук суруйан биэрэр, таптыыр кыргыттарыгар эн суруктарын ааҕан биэрэр. Тимофей Сметанин үөрэхтээх киһи буолла дии. Ону аны туран кинигэ буллулар даҕаны бартын киниэхэ аҕалан биэрэллэр эбит, аахтараллар эбит. Ол курдук кини сэриигэ туох да үрдээх оттон болҕомто ортотугар сылдьыбыт. Бэйэтэ була связист эбит. Ол иһин баланья связист диэн эмиэ наһаа интэриэһинэй хоһоонноох да. Аны туран бу киһи наһаа юморда юморы улаханнык киллэрбит киһи саха литературатыгар. Ол курдук кини Егор Чарин диэн сэһэни суруйбута. Егор Чарин диэн сэһэнигэр бу хахаллаата хайдахтаах курдук сэриигэ сылдьарын, бу сэрии диэн үлэ буоларын, кини туохтан да куттамматын уонна ардах араас көрдөөх күлүүлээх быһылааннарга түбэһэрин туһунан наһаа үчүгэй юмористическай сюжеттаах сэһэни суруйбута. Бу оччотооҕу сэриини көрдөрүүгэ туох да дьикти айымньы буолбут. Баара-суоҕа күн сиригэр 27 эрэ сыл олорбут Тимофей Сметанин кылгас кэмигэр талаанын араас өҥүнэн оонньоон күлүмүрдээн ааспыта. Суруйааччы сэрииттэн эргиллэн кэлиэҕиттэн 1944 сыллаахтан 47 диэри тиһигин быспакка быысала суох бэчээттэммитэ. Ол кэмҥэ оннук бэчээттэммит атын саха суруйааччыта суоҕа да буолуо. Тимофей Сметанин саха литературатыгар ураты суолу-ииһи тэлэн өспөт-сүппэт аатын хаалларбыта. Төһө да эдэр сааһыгар сэриигэ ылбыт баастарыттан күн сириттэн күрэннэр, поэт төлөөннөөх тыллара өрүү тыыннаахтар. Үчүгэйиэн да тыыннаах буолар, үөрүҥ-көтүҥ тыыннаахтар. Дорооболоруҥ! Диодорова «Против течения» саха драмата прокатка түөрдэн түөрт мөлүйүөн солкуобайы хомуйда. Киинэҕэ Паралимпийскай оонньууларга үрүҥ көмүс мэтээллээх ууһут кыыс Анастасия Диодорова олоҕо көстөр. Динамиканы учуоттаан, хартыына бу күннэргэ түөрдэн 5 мөлүйүөн солкуобай куоһарар кыахтаах. Прокатка 11 мөлүйүөн солкуобай Дмитрий Кольцов Алдан патриотическай драмата чугаһатта. Ыам ыйын ахсыс күнүгэр стартаабыт «Кукушка» киинэ 500 тыһыынча солкуобай хомуйда. Санаттахха, саамай көрүүлээх киинэнэн режиссердар Владимир Мынкуев уонна Максим Арбугаев «Кончится лето» хартыыналара буолар. Олунньуга көрдөрүүгэ тахсыбыт лиэнтэ биэһэн 4 мөлүйүөн солкуобайы киллэрдэ. Манан иһитиннэриим түмүктэнэр. Ситиһиилээх күнү! Күн отыр үстүгүл үтүө сардынан уруйдубут айхаллыбыт саҥа күн биэриигэ биһиги эһиэхэ сүтэ үчүй үтүө дьылаҕа кыттыһын диэн ыҥырабыт. Хайдах, хаһан, ханна. Куораппыт билигин оттон бу хаар уллубутун кэнниттэн бөх бөҕөтө таҕыста. Быыла ааһан бөхпүт элбэх. Онон быылы хомуйар бириэмэлэригэр биһиги бөхпүтүн өрө тардыныахха диэн эһигини ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, өскө холбура бу управляющий компания эбэтэр уокуруктар субботник биллэрбэт буоллахтарына, бөхтөрүн хомуйбат буоллахтарына, эн биһиккэн бэйэбит хомуйуохха. Холбура биһиги биэрдилээхпит Дая Захарова, Дая Барашкова. Дая Захаровна Барашкова бэйэтин дьиэтин таһан бу үрдээччити хомуйбут. Көрүҥ. Уонна өгүҥ. Маннык курдук хомуйуҥ, биһиги телеграм-ханаалбытыгар ыытыҥ, QR-кодунан киирин, биһиги эһигини көрдөрүөхпүт эпииргэ. Бу маннык курдук дьоруойдар бааллар диэн дии. Маладьыастар диэн этэбит. Куораппыт ыраас буоларыгар бары кылааппытын киллэриэххэйиҥ, бары кыһаллыаххайыҥ. Уонна ыраас куоракка үрдээччитигитэ биллэн турар бір бааччалар диэн этэбит. Эйдэмнээхтик дии. Туох тиһэн ыҥырабыт. Уонна тон барыгытын ыҥырабыт, бары барыта бэйэбит илиибитигэр буоллаа дии. Харска манна хомуйдугут үрдээ сүүтүктэ холбура биһи киэн да баран хомуйан баран Харска түөрэбит, онно биһиэхэ ыыттыгыт телеграм каналбытыгар, онно комментарий диэҥҥэ ханнык баҕар пост анныгар ыытын, биһиги була көрдөрүөхпүт. Эбэтэр эпир кэмигэр манна WhatsApp нүөмэригэр ыытыахтын сөп, ону эмиэ көрдөрүөхпүт дии. Онон үтүө дьыалаҕа кыттыһын, туора туран хаалымаҥ, төһөннөн үтүөнү оҥороҕун, бэйэҕэр 100 оччоннон эргиллэн кэлэр диэн. Мээнэҕэ эппэттэр, онон кытаатабыт, куораппыт ыраас буоларын туһугар кыһаллыаххайыҥ. Онон халайааччыларга туһаайан тэрээп буоллахха, кытаатын субботникта тэринэҥҥит, куораппытын хайдах өрө тардыахха диэн ыҥырабыт. Онотон билигин биһиги акайыбытый бөхпүтүн хомуннубут онно ханьаныахпытын баҕарабыт. Куорат эркин сүдэ турбазалар бааллар. Ол ата дьиэлэр дьэндэһэллэр. Биһиги онно баран компаниянан буоллун, доҕоттору кытта эбэтэр биир дилээхтэрбитин кытта баран ханьаныахпытын сөп. Куорат биле маннык тыһыттан уһуттан хылайбыт буоллаххына дии. Бу маннык дьон хайылларый? Урбаанньыттар буолаллар. Эбэтэр бэйэ дьарыктаах дьон буолаллар дии. Биллэн турар, дьиэ кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс дьон айылҕаҕа дьиэ туттан дьону сынньатар буолла, ордук саас дьон айылҕаҕа уонна сибиэһи салгыҥҥа талаһар. Хатта ойуур быыһыгар буоллун куорат эҥээр иһигэр таһыгар дьон сынньанарыгар диэн туһуламмыт дьиэ үгүс. Батта билээн дии дьолус. Билэн турар дьиэ иэниттэн олбуоруттан сыната эмиэ хамныыр. Оттон маннык дьиэни арендалыылар дьон урбаанньыт эбэтэр бэйэ дьарыктаах диэн буолаллар. Маннык сынньалаҥ өҥөтүн оҥоруу туризм биир көрүҥүнэн ааҕыллар. Онон дьиэлээх хаайын харчы аахсар буоллаҕына туризм нолугун төлүөхтээх. Бу туһунан нолуок сулууспата иһитиннэрэр. Салгыы көрүөххэйиҥ. Бу 2025 сылтан Сахабыт сирин территориятыгар туристическай налог киирбитэ. Бу налогу быстах кэмҥэ олорор сирдэри биэриигэ өҥөнү оҥорор урбаанньыттар уонна тэрилтэлэр төлүүллэр. Бу быстах кэмҥэ олорор сирдэрэ специальнай реестргэ киирэрэ булгуччулаах. Бу реестри бэйэҕит Россия аккредитациятын сулууспатын сайтыгар киирэмҥит билсиэххитин сөп. Биһиги Сахабыт сиригэр 38 муниципальнай образованиелар туристическай налогу киллэриннилэр. Ол иһигэр Дьокуускай уонна Өлүөхүмэ куораттарга, ону тэҥэ Хаҥалас, Нерюнгри, Аллайыаха, Уссуйаана уонна да атын улуустарга киирдэ. Туристическай налогпут налоговай базатынан олорор сирдэрин арендаҕа биэрии өҥө сыаната буолар. Налоговай ставкабыт быйыл биир бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр уонна хас сыл ахсын аайы биир бырыһыанынан эбиллэ туруо. Холобура, 2026 сылга 2 бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэ, 2027 сылга 3 бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэ. Ону таһынан муниципальнай образованиелар бэйэлэрэ сезонуттан уонна категориялартан көрөннөр налоговай ставкаларын уларытыахтарын сөп. Ол эрэн налог кээмэйин турист гостиницаҕа олорор сыанатын төлөбүрэ сууккаҕа мөһөк солкуобайтан итэҕэһэ суох буолуохтаах. Бу туристическай налогпут единый налоговый платежунан төлөнөр, налоговый периодпут кварталынан ааҕыллар. Ол курдук хас квартал бүттэ даҕаны хүрбэ бэһис чыһылаҕа дылы налоговай декларацияҕытын ыытыахтааххыт, онно ааҕыллыбыт налогкутун хүрбэҕис чыһылаҕа дылы төлүөхтээххит. Оҕону иитиигэ саҥа көрүүлэр тустарынан бу түһэсэрдэ кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Россиятааҕы оҕо киинин патриотическай иитиигэ сүрүннүүр эксперэ, оҕо саас сирдьиттэрэ бырайыак Дьокуускайга координатора Анна Захарова уонна Чиряевтар ааттарынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия директорын иитиигэ сүбэһитэ Александр Макаров. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Сырдана Дмитриевна, оҕо саас сирдьиттэрэ бырайыак чэрчитинэн эһиги Уһук Илин баран округтааҕы конференцияҕа да Форум. Тэрээһиҥҥэ форум Форумҥа. Аха, дьэ Бу форум. туһунан кэпсэ. Туох форумай? Бу «Новая философия воспитания» диэн форум хэп. Манна барыта 400-тэн тахса Дальний Восток регионнарыттан иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр, бырайыак координатордара уонна оҕолор буолан бары биир түөрт күнү быһа улахан форумҥа аһарыттыбыт. Аны Саха сириттэн биһиги саамай улахан делегация 85 киһилээх. Ону холобур конкурснай отбор ааһан бара барбыппыт. Ол ону ааһарга холобур Саха сириттэн биһиги сүүстэн тахса заявка биэрэммит, ол онтон сүүмэрдэнэн 85 киһи талыллан барбыппыт. Түөрт күнү быһа били этэргэ сарсыарда тоҕустан киэһэ тоҕуска дылы ынырык улахан ис хоһоон, ис дириҥ ис хоһоонноох программалаах форумҥа аһарыттыбыт. Ону сүрүн сыала-соруга диэн иитэр үлэҕэ биир эйгэ оҥорооһун, регионнар истэринэн опыт атастаһааһына буолар уонна аһаҕас кэпсэтии. Онно буоллаҕына төрт күнү быһа били Дальневосточный федеральный университет иһигэр үөрэннибит. Аа, үчүгэй дии. Дьэ, тугу биллигит көрдүгүт? Хайдах иитэллэр эбит атын регионнар? Ото уопсайынан министерство, ити министерствота биһигини оҕо саас сирдьиттэрин олус өйүүр. Ол иһин буллаҕына элбэх үөрэҕи оҥорор. Холобура, Владивостокка барыам иннинэ мин Москваҕа баран кэлбитим. Ол форумнары сылдьан. Ол форумнары кэрийэн таҕыстым диэбиккэ дылы. Ол Москваҕа үөрэнэн бараммын, хонон туран бараммын бу Владивостокка барбытым. Онон буллаана биһиги сүбэһиттэр сайдыахпытын наада. Оҕол инники күөҥҥэ сылдьыахпытын наада. Ол иһин буллаҕына ити үөрэнэрбит биһиэхэ олус улахан тирэх буолар. Ото бу сүбэһиттэр үөрэннилэр. Онтон эһиги үөрэнэн баран ону оҕолорбутун үөрэтиэхтэн наада диэн. Онон программа бөҕөтө опыт атастаһыыта диэтин диэн. Туох опытын атастастыгытый? Тугу гынныгытый? Тугу биһирээтигитий? Хайдах үөрэтэллэр эбитий атын регионнар? Аха, холобур булаана биһиэхэ мин бэйэм сыаналаан көрөрбүнэн да аха атын регионнарга үксүн төрөппүттэри кытта үлэни күүскэ туталлар дьи. Аха, ону биһиэхэ эмиэ Саха сиригэр ити үлэ бара турар. Төрөппүттэргэ чат арыйаллар, төрөппүттэри били оскуола тэрээһиннэригэр ыҥыраллар бииргэ кинилэр тэрээһиннэри ыытыһаллар билигин төрөппүттэр. Ол туһунан аһаҕас кэпсэтии буолбута уонна хаамай сүрүн тэрээһинэ икки күннээх стратегическай сессия буолбута. Ол онно биһиги дьэ бэйэбит опыппытыттан кэпсэппиппит уонна биир докумуон оҥорон таһаарбыппыт. Бу маннык форум Арассыыйа үрдүнэн түөрт сиргэ буола турар билигин. Ол дьэ бары биһиги санаабытын үллэстэн биир докумуон оҥорбуппут түөрт форум түмүгүнэн биир докумуон буолан тахсыахтаах уһугар. Билиҥҥи үйэҕэ оҕону хайдах иитиэххэ сөбүй, ханна оҕо сылдьыан сөбүй, да уонна гражданскай патриотическай иитии өттүнэн хайдах күүскэ биһиги үлэни оскуола иһигэр ыытыахпытын сөбүй диэн. Дьэ хайдах иитиэххэ наада эбитий оҕону? А? Билигин буллаҕына оҕолорго олус элбэх туох кыах бар. Араас проекттар, араас конкурстар, ону буллаҕына биһиги сүбэһиттэр буллаҕына оҕоҕо тириэрдиэхтээхпит. Оҕо бу маннык эн кыахтааххын, маны ситиһиэххин сөп, маннык үөрэхтэргэ киириэххин сөп, манныгы сатыыр буолуоххун сөп диэммит биһиги тириэрдэммит, истиҥник кэпсэтэммит бу оҕону маннык сайыннаран. Алайан биэрэҕит. Алайан биэрэҕит. Оны хайгыыккытын хайҕаан, куруук хайҕаан, куруук эмэрийэн тахсыахтаахпыт диэбиккэ дылы. Ото ааппыт оннук сирдьиттэр диэммитти. Оҕо саас сирдьиттэрэ, ону үлэбит сирдээһин буолар. Туна оҕону наһаа хайҕаатаххына үрдүгэр ыттыбат да холура. Билиҥҥи оҕолор оҕолорго наоборот хайҕааһын диэн буолуохтаах. Наада да. Наада, олох наада. Оттон ол урукку оҕолор холура мөҕүллэ мөҕүллэ дьуу буоллахпытына билиҥҥи оҕолор хайгыныахтаахтар. Ото ити эттиҥ дьэ хаамай улахан элбэх делегациянан дии саханы регионнар бааллар этэй Бурятияттан. Дальневосточный округ 11 региона барыта баар этилэр. Ээ, барыта дии. Алтайский округ, Бурятия, Оттон онно бары хамаантаҕа барабытын биһини буккуйан бараннар оннук истиҥ билсиһии буолбута, хаҥа билсиһиилэр. Холобура билигин мин Алтайдарга тиийэммин оттон сибээскэ тахсаммын бииргэ тэрээһин ыытыахха, олорбутун билсиһиннэриэх диэтэхпинэ олус үчүгэй туох буолар. Тэрээһин буолан тахсар. Ханта тэрээһин бэйэ кытта опыт атастыһыы диэн курдук буолар була. Ылан кэллигит, онно биэрдээх эмиэ бардаххыт тугу хүбэлээтигит Майа оскуолатын иитэр үлэҕэ сүбэһиттэ Кэскилээнэ Петрова бэйэтин опытыттан кэпсээбитэ. Эһиэхэ эһи площадкаҕытыгар кэпсээбитэ. Туохтан кэпсээбитэ? Кини буллаҕына бэйэтин медиа студиятын туһунан кэпсээбитэ, кинилэр хайдах үлэлииллэрин, туох кэскил оҕо издательствотын кытта хайдах үлэлэһэллэрин кэпсээбитэ, хайдах ролик усталларын, дьоҥҥо оҕолор санааларын хайдах тириэрдэллэрин кэпсээбиттэрэ. Онон кини үчүгэй баатык үлэлии сылдьар. Оттон билигин буллаҕына оҕону маннык бэйэбит төрүт төрөөбүт тылбытынан иитиэхтээхпит диэн этэллэр. Билигин холбура оҕолор бу хайыҥҥы каникул кэмигэр эбээҕэ эһэҕэ таҕыстылар, бары нууччалыы саҥараллар, эбээлэрбит эһээлэрбит эмиэ оннук кэпсэтэллэр, ону хайдах иитиэхтээхпит эһигиттэн ыйытабыт. Мин оҕом бу хахалыы хайа санаатын этэрин туһугар, хахалыы саҥарарын туһугар. Бу Александр Артурович. Ити сүбэһиттэрэ биһиги буллаҕына куруук хаҥа проектара ян таһаарабыт. Ой, итиннээн туох диэн сүбэлэнитэй холбор хайдах оҕобун хахалыы иитэбиний? Холбор эбээтигэр эһэтигэр каникулга барда дьэрэбинэҕэ. Аны туох дии хайдах хайыаҕы тааҕый? Бу эбээ Бастатан туран Аха, дьиэ кэргэнтэн буоллаа дии. Оҕо бэйэтин дьиэтигэр сахалыы саҥарыахтаах, ону төрөппүттэрэ өйүөхтээхтэр, дьиэ иһигэр сахалыы кэпсэтиэхтээхтэр. Ону таһынан холобур оскуолаҕа саха кылаастара диэн бааллар, саха гимназиялара бааллар, ону чуолаан. Ону таһынан холобур эбии үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ саха тылын куруһуоктара бааллар дии. Аха. Оны элбэхтэ били сахалыы Сахалыы элбэхтэ саҥаран кэпсэтэн, кэпсэтэн дии. киинэҕэ хартын, сахалыы киинэлэргэ хартыннаран. Оҕо дьоҕурун таба тайанан хайда хайыннарбытый биһи? Оҕону иһин биир кэтэн көрүөххэ наада. Мин бэйэм холобур эмиэ ийэ буоларым икки оҕолоохпун сөп. Аны боруобалаан көрөн ханнык баҕар эбии үөрэхтээһиҥҥэ биэрэн көрүөххэ наада. Элбэх сиргэ сылдьан. Баҕардан баҕарбатын биэрэн. Аха, биэрэн иһиэххэ наада уонна оҕону хайаан даҕаны оннукка сырытыннара үөрэтиэххэ наада. Оҕо олорон хаалар дьиэтигэр уонна оннукка үөрэнэн хаалар. Ону барытын боруобалаан, бириэмэтинэн көрөн сырытыннаран, онтон оҕо иһин биир сөбүлээбитин булан талан били сөбүлээн үөрэн барар буоллаҕына, ол ону өйөөн, дьэ уонна ол онно сирдээн наар ырытыннаран күүстээх Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Өлүөнэ өрүскэ аэроботтар сырыылара саҕаланна. Ол курдук муус ааһар кэмигэр Дьокуускайга 204 түөлбэттэн Намыв станцияттан Аллараа Бэстээх хайысханан 26 салгын олбохтоох суудуналарынан уонна алта аэроботунан пассажирдары таһаллар. Айан төлөбүрэ 5000 солкуобай. Көмүөл мууһа ааһар кэмигэр балаһыанньа уустугурдаҕына Полярные авиалинии хампаанньа Ми-8 бөртөлүөтүнэн Маҕан Павловскай хайысханан пассажирдары таһары былаанныыллар. Тарыып улахан дьоҥҥо алта аҥаар тыһыынча солкуобай, оттон иккилэриттэн уон иккилэригэр диэри саастаах оҕолорго биэһин бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Үөһээ Бүлүүгэ быйыл оҕо эмтэнэр куорпуһа үлэҕэ киириэхтээх. Тутуу 2024 сылга саҕаламмыта, билигин тэтимнээхтик бара турар. Икки этээһинэн үлэ үгэнэ, былаан быһыытынан ахсынньы ыйга дылы түмүктэниэхтээх. Бу эбийиэккэ оҕолор консультациялара киирэр, ону тэҥэ сытан эмтэнэр 11 миэстэлээх балыыһа, итиэннэ күнүскү стационар. Былырыын Ил Дархан Айсен Николаев маҥнайгы свая түһэр күнүгэр кэлэ сылдьан, бу саҥа эбийиэги Улахан дьон поликлиникатын кытта ситимниир сир туспа бырайыак буолан оҥоһуллуохтаах диэн этии киллэрбитэ. Бу тутуу национальный проект здравоохранения модернизация первичного звена здравоохранения проект чэрчитинэн уонна десятилетие детства диэн Ил Дархаммыт көҕүлээбит проегын чэрчитинэн тутуу буолар. Тутуубут готовнаһа бу служба госзаказчика бүгүҥҥү туругунан этэринэн хүрбэ бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Туох баар тутуутун материала барыта кэлэн турар. 16 киһилээх бригада үлэлии сылдьар. Оборудованиетыгар полностью служба госзаказчигын кытта Минздрав үлэлэһэ сылдьар. Аукциоҥҥа таһаарбыттара уже. Саха сиригэр сайыҥҥы кэмҥэ 570-тан тахса оҕо лааҕыра үлэлиэ. Манна биэһүн тыһыынчаттан тахса оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын атаарыа. Бу чэрчитинэн республикатааҕы төрөппүттэр аһаҕас мунньахтара ыытылынна. Манна оҕону лааҕырга суруйтарарга ирдэнэр докумуоннары чопчулаатылар, итиэннэ саҥа киирбит уларыйыылары кэпсэттилэр. Даҕатан эттэххэ, быйылгыттан төрөппүттэр государственнай өҥө порталын нөҥүө лааҕырдарга суруйтарар кыахтаннылар. Итини таһынан, дойду үөрэҕириигэ министиэристибэтэ муус устар бастакы күнүттэн иитэр үлэҕэ биир кэлим программаны бигэргэппитэ. Онон тустаах программа иитинэн лааҕырдарга анал үөрэх модуллара үлэлиэхтэрэ. Бастакынан диэтэххэ, ханнык бары лааҕыр сайтах буолуохтаах, сайтка киллэриэхтээх информацияны барытын, ол сайтка эмиэ киллэрэн госуслуганан кнопка оҥоруохтаах. Госуслуганан кнопка оҥордоҕуна иккис ньымата киирэр, онон ол ньыманан киирдэххинэ киһи заявка биэриэҕин сөп. Өссө диэн эттэххэ, бу быйыл уратыта диэн биир кэмнээх, биир мероприятиелардаах, биир ситимнээх программа таҕыста. Программа выполнена биһиэн воспитательная программа лагеря диэн сөп нууччалыы эттэххэ. Эмиэ барыта биир кэлиминэн барар, мероприятиелар барыта биир буолуохтаахтар, республика үрдүнэн, Россия үрдүнэн барытынан. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Улуу Кыайыы аҕыс сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһиннэрэ салҕаналлар. Бүлүү улуугар эмиэ ол курдук кыраайы үөрэтэр түмэл быыстапкалыыр саалатыгар коллекционер Мария Васильева быыстапката дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла. Манна коллекционер өр сылга муспут экспонаттара көрдөрүүгэ турдулар. Салгыы кэлэр материалга. Бүлүү куорат олохтооҕо Мария Максимова оҕо эрдэҕиттэн Аҕа дойду Улуу сэриитин интэриэһиргии улаатан, оннон аллаах значоктары, кинигэлэри, ыстатыйалары мунньан саҕалаабыт. Күн бүгүн Мария Васильевна ол кэмтэн ыла мунньубут коллекцията тыһыынчанан ааҕыллар. Бу маны буоллаҕына мин оҕо сылдьан мунньубутум. Онтон ити 1973 сыллаахха эдьиийим Галина Васильевна альбом для значков аҕалбыта. Онно мунньа сылдьыбытым. Онтон значогум уон тыһыынчаттан тахха, бу кыайым тематыгар икки тыһыынчаттан тахха значоктаахпын. Онтон тохсус маайа икки сүүстэн тахха. Уонна почтовая открытка эҥин диэн барыта ити киирэн турар. Ону билигин толкуйдаан көрөн бараммын ол сэрии тематынан кинигэҕэ кытта тиийэммин мунньарга бардым. Кэлин ыччаттарбыт, эдэр оҕолорбут кэпсэл гынан көрөн-истэн бу историяны умнубатыннар диэн хааллара сатааммын бу кыайыы тематынан мин мунньубутум. Коллекционер бу матырыйаалларын туһанан үөрэх тэрилтэлэригэр кылаас чаастарын тэрийэр, үүнэр көлүөнэ ыччакка оччотооҕу кэми кэпсээн үйэтитиигэ былааннаах үлэни ыытар. Кини Иэйии түмсүү көхтөөх кыттыылааҕа Ол курдук Бүлүү куоратыгар уон сылтан бэттэх биир интэриэстээх дьон түмсүүлэрэ бэрт сэргэхтик үлэлиир, көрсүһүүлэр, быыстапкалар тиһигин быспакка ыытыллаллар. Бу быыстапкаҕа биһи бүгүн көрүөхпүтүн сөп 1960 сыллааҕы Сталин бэйэтэ улахан хомуурунньук документ альбома баар. Элбэх значоктар бааллар, барыта теманнан сэрии кэмигэр холобура Сэрии техникалара ханныктар бааллар этэй, туохтар бааллар этэй диэн герой летчиктар тустарынан туспа бэйэтэ эмиэ альбом баар. Сылы быһа биһи холобура коллекционердар ааттарыттан уончалыы улахан быыстапкалары туруорабыт. Культура дьиэтигэр бараммыт икки күн улахан киэҥ быыстапканы туруордубут. Дьон-сэргэ ордук сөбүлээн урукку ааспыт олох историятын интэриэһиргииллэрэ олус үөрдэр. Бүлүү улууһугар Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх тэрээһиннэрэ салҕаналлар. Ол курдук кыраайы үөрэтэр түмэл быыстапкалыыр саалатыгар коллекционер Мария Максимова быыстапката элбэх көрөөччүнү түмтэ. Сэдэх докумуоннар, хаартыскалар, онтон да атын оччотооҕу кэми көрдөрөр экспонаттар олохтоохтор болҕомтолорун тарта. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Юрист сүбэтэ саҥа күн биэриигэ Тихон Дормидонтов үтүө сардан. Ясарда. Ясардан Тихон. Көрөөччүбүт ыйытар. Элбэх квартиралаах дьиэҕэ олоробун, ититии уонна канализация батареятын уларыттылар диэбит сөп. Уларытар кэмнэригэр өрөмүөн кэннэ потологум уонна кирдээх ууттан малым буортуйда. Бу түгэҥҥэ ким эппиэттиирий? Үлэ уоҕар үлэ. Вот эти хапытаалынай өрөмүөҥҥэ үксүн ити ититии систиэмэтэ канализация уларыйар буоллаҕа дии. Онно фонд капитального ремонта многоквартирных домов диэн тэрилтэ баар. Вот били ый аайы төлүүбүт ти капитальный ремоҥҥа. Дьон тукпутугар холобура ити дьиэлэрбит болдьохторо кэллэҕинэ итинник капитальный ремонт барар. Ол гынан баран итиннэ араас көстүүлэр баар буолааччылар. Ол иһин буоллаҕына итиннэ холобура тестии туоҕа эбит хоромньу таккып буолла управляющай компаниятыгар заявление ду диспетчерга звоннаан да этэҥҥит акт толотторуоххутун наада. Акт о заливе да буолуон сөп, акт о затоплении да буолуон сөп. Онно дьэ туох баар бу дьиэҕэ туоккут, малгыт-салгыт, эмсэҕэлээбитин, хоромньу таххыбытын барытын ол аакка киллэрэн бараҥҥыт, эһиги ол фонда буруйдаах диэтэххитинэ, ол фондаҕа претензия үҥсүү түһэриэххитин сөп. Онтон кинилэр ол үҥсүү түмүгэр туох да дьайыыны оҥорботохторуна, ото прокуратураннан, Роспотребнадзорунан уонна кэмниэ кэнэҕэс суутунан туруорсаҥҥыт, бэйэҕит эмиэ эһиги быраапкытын көмүскүөххүтүн сөп. Ол иһин ити туох эбит квартираҕа буолар буоллаҕына эбэһээт эһиги управляющай компанияҕа уонна кини бу төгүрүк суукка устата үлэлиир диспетчерскэй сулууспатыгар этиэхтээххит уонна сөптөөх үчүгэй докумуоннар толорулларын ситиһиэхтээххит. Ол иһин итиннэ эмиэ барыта билигин ото хокуон дойдутугар олоробут. Ол иһин эппитим ээ, хубуоннаабытым ээ диэһин холобура ханна да дьыалаҕа тиһиллибэт. Ол иһин эбэһээт докумуон илии баттааһыннаах, бэчээттээх докумуон баар буолуохтаах. Олус үчүгэй. Аны туран, билигин оттон эмиэ кэккэ уустуктар бааллар, холобура, управляющай компания. Холобура, көрдөрүөххэ эрэ Кальвица биир дроп биир адрестаах дьиэҕэ бу от ыйыгар дылы маннык дьиэннэ барыта канализация уутунан туоламман турар үһү. Сыт-сымар форточканы түннүк кыйан арыйбаппыт диэн манна хуруйаллар. Маннык түгэҥҥэ кинилэр хайыахтаахтарый, ханна билсэллэрий? Салайар бу управляющай компания тугу да гыммат. Хылаайа хатыланар. Управляющай компания үксүн көҥүлүнэн үлэлиир лицензия диэн баар хэп. Ол кини лицензиятын условиятын толорбот, үлэтиттэн куотуна сылдьар буоллаҕына, ото управление государственного жилищного надзора диэн баар. Онно үҥсүү түһэриэххэ, прокуратура түһэриэххэ, уонна ити көрөрбүт курдук итинник канализация игин уута хаар итинник таххан дьиэҕэ кутталы үөскэтэр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына итиннэ Роспотребнадзор тэрилтэтэ эмиэ кэлиэн наада. Тоҕо диэн итинник канализация киһи таһыгар тахха сылдьарыгар бу сүрдээх уопсайынан уустук дьыала буоллаҕа дии. Итиннэ бу канализация диэн кирдээх уу буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына итиннэ киһи тыынарыгар, ити сөпкө суруйаллар, киһи тыынарыгар, оҕолор сылдьалларыгар игин улахан киһи борт киһи доруобуйатыгар холобура буортулаах буолуон сөп. Ол иһин Роспотребнадзор эмиэ итини билиэхтээх уонна тустаах дьайыыны оҥорон буруйдаах дьон эппиэккэ тардыахтаах буоллаҕа. Механабар Роспотребнадзор үлэһиттэр көрөр булуктаахтар, холбура үҥсүүтэ да суох иннэ тиэҥҥит бу биэrini көрөн бараҥҥыт тиийэн бэрэбиэркэлээри. Оннук ити уопсай массовай средстволары тарҕатар ото буоллахпыт ол иһин буоллаҕына кинилэр эмиэ оннук реакцияларга көҥүл сокуонунан бэриллэр. Холобура итиннэ тахсыылар да буолаллар, интернет сайтка бу эфир даҕаны түмүгүнэн итинник боппуруостар баар буоллахтарына кинилэр эмиэ реакциялыахтарын сөп, прокуратура эмиэ реакциялыан сөп буоллаҕа дии. Сөп. Антон киһи маннык аккаастанан хөп холобура бу управляющай компанията мин хыйаайа хаччы баҕатын төлүүбүн, мин оҥорпун биле падея чүдүк хуйбат, ини тугара гыммат. Аны хайдах биле Мин эйигин түллиэхпин баҕарбаппын дьэ уларытыахха сөпту не хокуон туох диирий? Уларытыахха сөп буоллаҕа дии. Итиннэ дьэ куоластааһын барар буоллаҕа дии. Итиннэ бас билээччилэр уопсай мунньахтарынан итинник управляющай компанияны эһиги эмиэ уларытыаххытын сөп. Ол гынан баран холобура биһиги дьоннорбут сүрдээҕин ити Буолар куоластааһыҥҥа кыттыбаттар билигин аныгы кэм үйэтэ буолан госуслуги нөҥүө эмиэ куоластыахха сөп. Очно-заочный формат диэн баар билигин ити ковид кэмигэр киирбитэ. Онно дьэ били киирэн кунуопка баттыылларын игин холобургар дьоннор бааллар. Ол иһин баллаҕаны ол управляющая компанияҕанан уларытаргар кворум тиийбэт, куолас тиийбэт, ол иһин отоннук хаалаҥалар. 100% бары куоластыктаах. 100% буолбатах, ото үгүс өттө куоластыктаах буоллаҕа дии, большинство оччоҕуна эрэ уларыйар буоллаҕа дии. Ол иһин ол, ол большинствону дьэ хомуйарга дьэ уустуктардаах буолар. Ол иһин итиннэ онтон өссө сорохтор этэллэр управляющая компания сүүстэ уларыйар диэччилэр. Итиннэ ити Борисовка өттүгэр уларыйааччылар игин холобура наһаа хайыыллар. Онно дьэ квитанциялара буккуллан, иэстэрэ күүстэрэ буккуллан дьэ ол эмиэ айдаана буолар. Ол иһин итиннэ эмиэ дьэ барыта икки өрүттээн курдук холобура бэйэҕит эмиэ быраапкытын көмүскүүр сыалтан холобура итинник управляющая компаниятын эмиэ уларытыаххытын сөп уонна то лицензируемай тэрилтэ буоллаҕа дии лицензиялээх тус көҥүллээх ол иһин буоллаҕына кинилэр ол лицензияны тутуспат буоллахтарына кинилэри лицензиялэртэн матаран уже хуох да гыныахха сөп буоллаҕа дии ол иһин итиннэ туох ыйып буолла даҕаны холобура управляющая компанияҕатыгар үҥсүүнү кинилэр туох да болҕомтоҕо ылан эппиэттээбэтэхтэринэ туох да дьайыыны оҥорботохторуна управление жилнадзора прокуратура ол иһин ити холобура сүрдээх туох итиннэ туох диэн баар этэ биир чүөчэ баар хэп эппэппин аадырыһын кини дьэ оннук били үҥсүү бааны хуруйар эбит хэп ону боллаҕана дьиэтин таһа ыпыраас барыта үчүгэй баҕайытык холобура оҥоһуллубут хайаабыт ол иһин ити итиннэ эмиэ итинник үҥсэр хайыыр эмиэ сороҕор туһалааҕа Оччоҕо холобур кальвицалар биир да киһи үҥүстэҕинэ бэрибиэккэ кэлэр Бэрибиэккэ кэлэр, дьайыы оҥоһуллар, эти прокуратуранна, Роспотребнадзорна бартан ыһаҥ айыкканаат. Дьэ, махтал эйиэхэ туһалаах сүбэҕэр күүтэбит аныгыскы көрсүһүүбүтүн биллэн турар долгуйа кэлэр сэрэдэҕэ. Аты күнү көрөөччүлэрбит биһигинэтэ бииргэ буолун диэн этэбит. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл үммүт үтүө сырданан. Мындаабатааҕы 12 нөмердээх Күнчээнэ уһуйаан бэйэтин историятын өссө 1977 сыллаахтан саҕалыыр, үйэ аҥаара кэриэтэ кэмнээх үлэтин түмүгэ махталлаах выпускниктара буолаллар. Онтон күн бүгүн бу уһуйаан хайдах үлэлии олорорый сиһилии кэлэр материалга. Уһун дьиэ устатын тухары оҕо чугдаарар саҥата, саҥа күн саҕахтан тахсаатын кытта уһуйаан иһэ сэргэхсийэ түһэр. Мындаабаҕа баар икки оҕо кииннэриттэн биирдэстэрэ Күнчээнэ диэн сырдык ааты ылынан күннэтэ кыра доҕотторун инникигэ сирдиир. Идэлэригэр бэриниилээх уһуйааччылар ураты сыһыаннара дьоллоох оҕо сааһы дьоһуннаахтык арыаллыыр. Бэйэбит үс группанан үлэлии олоробут. Биэһин түөрт оҕолоохпут. Тоҕус педагогтаахпыт, бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Сэттэ педагогпут үрдүк категориялаах, биир педагог бастакы категориялаах уонна биир эдэр специалист былырыын саҥа үөрэҕин бүтэрэн үлэтин саҕалаата. Күнчээннэр сыллата араас хабааннаах тэрээһиннэри, күрэстэри үрдүк таһымҥа салайан ыыталлар. Аныгы кэм үтүөтүн, туһатын толору ылынан, саҥаттан саҥа методикалары, үөрүйэхтэри олоххо киллэрэллэр. Улууска бастакынан Лучший помощник воспитателя диэн конкурс тэрийэн ыытабыт. Сыл көтө-көтө бастакы сылбытыгар икки сыл подряд хайаабыппыт, ыыппыппыт. Онтон билигин сыл көтө-көтө ыытабыт. Ити иитээччи көмөлөһөөччүтүн идэтин көҕүлээһин, аны детсад үлэтигэр аныгы ыччаты ыҥырыы угуйуу буолар. Бу уһуйаан уратыта диэн ырыаны-тойугу, үҥкүүнү-битиини солбуллубат доҕор оҥостуута. Аҥаардас оҕолор эрэ буолбакка, уһуйааччылар бука бары, кинилэри кытта төрөппүттэр эмиэ сырдык сыанаҕа тахсартан толлубаттар. Кинилэри барыларын эдэр иитээччи Анастасия Кириллова салайар. Кэрэ эйгэтигэр тус уопутун, дьоҕурун сайыннаран, үлэлиир уһуйаанын өрөспүүбүлүкэ таһымыгар таһаарар. Сыллата күнчээннэр араас күрэстэргэ мэлдьи бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьаллар. Бу кыра сылдьан оҕо үчүгэйдик биллибэт Влади талаана. Ону дьэ оҕо баҕарар. Олох наһаа баҕалаах харахтар олох уотунан сыдьаайа сылдьар буоллаҕына, баҕалаах буоллаҕына барытыгар ситиһэр. Үҥкүүнү, ырыаны олус сөбүлээн толорор. Ону чисто барыларын дьарыктыыбын, биир да оҕону хаалларбаккабын. Ол иһин үчүгэй баайы баҕалаах киһини дьарыктыыр олуһун диэн үчүгэй. Эти-хааны эрчийии туспа болҕомтоҕо ылыллар. Саха төрүт оонньууларын сөргүтүү спорт инструктор Лариса Афанасьевна тус соруга. Кини уһуйуутунан кэнчээрилэрбит сыалы ыта үөрүйэхтэр. Бу быйыл биһиэхэ улууспутугар икки сылын ыытыллар Байана бэлэҕэ диэн ох саатыыга биһи хамаанданан 16 десантан бастакы миэстэ буоллубут. Ону таһынан элбэх республиканскай, улуснай ситиһилэрбит элбэх. Бу икки сылын смотр песни строй күрэххэ, улуснай күрэххэ эмиэ туох кыайыылаахтар буолабыт. Биир хоско уу чуумпу иһийэн турбут. Оҕолор болҕомтолоохтук көрөн олороннор киистэнэн уруһуйдууллар. Туяра Михайловна, кэрэ эйгэтэ кырдьык оҕо сайдыытыгар наһаа улахан суолталаах. Үксүн тугу уруһуйдууллар эбитий? Биһиги мин кружокпар уопсайынан нетрадиционный техниканан уруһуйдатааччыбын. А так эти конкурстар обязательно буолаллар дьэ. Всероссийскай, республиканскай, онно тугу эмиэ туттар традиционнайынан эмиэ барабыт. Тугу-тугу туһанаҕытый материаллартан? Материалбыт обычно миэнэ акварель, гуашь, акрил уонна пастель красканы. Оҕо доруобуйатыгар буортута суох буоллаҕа дии. Аттынааҕы хоско эмиэ иитиллээччилэр үлэ умсулҕаныгар ылларбыттар. Саҥаны көрүү, билии, ылыныы мэлдьи кэрэхсэбиллээх буоллаҕа. Мин аттыбар Ульяна Анатольевна турар. Кини буоллаҕына бу оҕо уһуйааныгар 2001 сылтан үлэлиир. Дьэ, Ульяна Анатольевна, баай опыттаах уһуйааччы буоллаҕыҥ дии. Үлэҥ туһунан кылгастык сэгэтэн кэпсээрэ. Мин буоллаҕына бу биһиги банна бу иккис вторая младшая уонна первая младшая диэн аата кыра. Иккилээх, үстээх оҕолорго кэлэн тураҕыт. Биһиги быллаана оттон бу оҕолор саҥарды хаҥаран эрэр буоллахтара. Дьэ, ол иһин үксүн мин бэйэм үлэбинэн саҥарда сатыыбын оҕолору. Сахалыы саҥарда, то биһиги саха уһуйаана дэриэбинэ дьоно буоларбыт быһыытынан сахалыы саҥара оҕолору сатыыбыт. Ол гынан баран билиҥҥи аныгы оҕолор алдьархай нууччалыы түргэнник ылыналлар. Ол баар суол дии. Хэп. Оҕолор көрөгө кудук бу оҕолорбут бу бары дьарыктана олороллор. Бу а так бу иллэҥ кэмнэригэр дьарыктана олороллор сеп. Билиҥҥи дьарык уже буолан бүппүттэрэ. Хэп. Дьарык чааһа уже. Бу туох дьарыгый бу? Бу буоллаана тарбахтары хайыбыт. Эрчи. Ото киһи барда мелкая моторикаттан саҕалаан холор киһи тыла хайдар дьэнжи. Онтон бу кэнники сылларга буоллаана мин мультигынан дьарыгырар буолбутум. Хэп бу мультик була биһиги куруһуок курдук бу детсадпыт иһинэн куруһуок курдук оҥоробут. Бу манна була төрөппүттэр эмиэ кытталлар, эмиэ тыл өттө. Уонна буолана оҕолор бэйэлэрэ уһулаллар, бэйэлэрэ озвучкалыыллар. Барыта бу биһи улууспут иһинэн пластинография диэн үчүгэй туох бар конкурстар бааллар. Онно бэһээт биһиги кыттабыт сылаайы, онно иһин сылаайы пристав миэстэҕэ түбэһэбит. Бу курдук Күнчээн уһуйаан олох устун эрэллээхтик дабайар. Оҕолорбут сайдалларыгар, элбэҕи билэллэригэр бары күүс ууруллубут буоллаҕына, дойду инникитэ сырдык эрэллээх. Аскалон Семенов, Сергей Сафронов, Саҥа күн, Уус Алдан. Күнү көрөөччүлэрбит Юрий сүбэтигэр эһиги тугу ыйытыаххытын баҕараҕытый? Аныгыс теманы биһиги торумнуубут. Маныаха WhatsApp-ытыгар суруйаарыҥ, тугу билиэххитин баҕараҕытый? Сиһилии үрдээч үрдүк ити юрист кэлэн манна ыстаан, быһааран, сүбэлээн биэрэр. Ол онон бу билигин 9 чааска диэри ыытын, ханнык теманы эһиги көрүөххүтүн, истиэххитин, билиэххитин баҕараҕытый? Аныгы сэрэдэҕэ биһиги эһиги суруйбут темаҕытын таһаарыахпыт. Күндү көрөөччүлэртэн эһиги Дедорова киинэтин көрбүккүт буолуо үгүстэр, орохтор көрө бааллара буолуо. Паралимпийскай оонньуулар призердара Настя Диодорова туһунан кэпсиир Диодорова против Чечения киинэни көрөөччү көрөөччү ханна даҕаны истиҥник, иһирэхтик ылынна. Бу киинэҕэ Настя оҕо эрдэҕинээҕитин хас да түмүөхтээх сүүмэрдээһини ааһан Таатта оҕото Милана Тистяхова оонньообута. Бу күннэргэ Милана уһуйааҥҥа бииргэ сылдьар оҕолорун кытта киинэни анаан-минээн тиийэн көрдүлэр. Сиһилии кэлэр материалга. Үтүө күнүнэн! Милана оонньуурун көрө Сулусчаан оҕону сайыннарар киин иитиллээччилэрэ бөлөҕүнэн сүлбэ биир буолан сиэттиспитинэн театрга кутулла түһэллэр. Олоҥхолоон, чабырҕахтаан уонна сахалыы сайа саҥарар буолан тута устар бөлөххө сөбүлэппит Милананы Настя оҕо эрдээҕинээҕитин оонньообут кырачаан артыыһы култуура салалтата бэлэхтээх көрүстэ. Тохтоон ыарахана суох. Ити Наһаа элбэхтик оонньообутум дии. Наһаа элбэх-элбэх баҕайы этэ. Олен сылайбытын да? Аха, сылайбытым аҕай. Камераны көһөрөллөр, эргитэллэр, хайыыллар. Ол онно кини били бастаан кэлэн бу өттүттэн хаҥарар, онтон ол бу өттүттэн хаҥарарын устуохтарын наада, ол же тылын этиэн наада диэбит курдук ол иһин элбэх дубль ханыыр кини. Милана оонньуур сыаналарын Мэҥэ Хаҥаласка сайылыкка устубуттар. Төрөппүттэрэ оҕолорун арыаллаан уһуллуу бары түһүмэҕин каадыр кэннигэр тэҥҥэ ааһан, киинэ айыллар ымпыгын-чымпыгын илэ харахтарынан көрбүттэр. Түөрт саастаах киһи диэтэххэ, кэтэһиини-манаһыыны барытын тулуйан, биирдэ кыҥкыйдаабакка, режиссер ирдэбилин барытын толорбут. Иккитэ көрдүбүт Антах антараата манна манна кэлэммит дьоммутун кытары көрдүбүт. Онно иһин биир оттон киһи дууһатыгар наһаа киирэр долгутуулаах баайы киинэ дии. Сааланы биир гына бытыгыраан олорбут сулусчааннар киинэ былаһын тухары аралдьыйбакка дьоһумсуйан олорон болҕойдулар. Кинилэр эмиэ Милана көһүннэҕинэ тута күө-дьаа буола түһэллэр. Киинэҕэ көстөр киһи араас иэйиитэ кырачааннары эмиэ таарыйда. Милана куосканы быһын уонна барытын сөбүлээтим. Ытаары курдук уонна ытаатаҕым. Просто биэрбитим. Милана кэлэн кэпсээбитэ, били илиибин кылаабыттара, буорунан ыспыттара, дии-дии маннык били ити киинэтин сюжетынан кэлэн кэпсиир этэ. Ону эмиэ истэллэр этэ гынан баран кинилэр өйдөөбөттөр этэ били билин илэ харахтарынан көрдөхтөрө уонна өйдөөтөхтөрө. Иитиллээччи уһуйаан саһагар киинэҕэ уһуллуута сулусчааннарга бастакы түгэн. Онон үөрүү, киэн туттуу улахан. Оттон Миланаҕа киинэҕэ сүрэхтэниитэ оҕо сааһын биир умнуллубат түгэнэ буолуоҕа, итиэннэ ким билиэй өссө саҥа оруолларга аартыгы тэлиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Күн доҕоттор, дойдубутугар. Аҕа дойдуну көмүскээччи, Аҕа эргэр Ийэ дойдуну көмүскээччи уонна Улуу Кыайыы аҕуһан сылыгар үгүс тэрээһиннэр ыытыллаллар. Маныаха оттон биһиги бу уоттаах сэрии диэн биллэрбит акциябытыгар үгүс көрөөччүбүт кыттар. Эһиэхэ биллэн турар махтанабыт. Даҕаны ыытыахытын сөп үлэлэргитин биһиги электроннай почтабытыгар уутуран vk собачка.mail.ru Маныаха билигин биһиги эһиэхэ анаан үрдээ үчүгэй устууну көрдөрөбүт. Үп министерствота сүрдээх үчүгдүк Бу бары билэр, сөбүлүүр ырыабытын хайыһар диэни толордулар. Болҕойуҥ! Казначейство онно министерствотын толоруутугар элбэх байыаһы санаатын көтөхпүт, уостан түспэт норуот ырыатын хайыһары иһиттибит. Бу оттон биллэн турар Улуу Кыайыы аҕыс сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт устуу буолар. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги акциябытыгар эмиэ эһиги кыттыһын диэн ыҥырабыт. Утро nvksobachka.mail.ru бэйэҕит эһээҕитин туһунан киэн туттар бу дьоруойдарбыт тустарынан биллэн турар эйэлээх олоҕу уһансыбыт биһиги дьоруойдарбытын билиэхтээхпит. Онон эһиги кэпсээҥҥит ыытыҥ почтаҕа хоруйдаххытына биһи эһиэхэ харда хорук ыытыахпыт ити электронный почтаҕа көрөҕүт онно хоруйун биһиги ыытыахпыт онно устан ыытаарын онно эпииргэ биһиги көрдөрүөхпүт. Уопсайынан туох баар сонун барыта биһиэхэ телеграм ханаалбытыгар баар. Онно хурутуҥ аһаҥа күн диэн хэмэйдик билигин аадьа үлэлии турар, онтон өссө күүскэ кыах ылан үлэлии диэн биһиги биллэн турар эрэнэбит. Били көстүбэт эйгэ гин барыта не бар маны кыртык быыһы сэгэтэн арыйан дии көрдөрүөхпүтүн сөп. Ыытааччылар эрэ буолбатах. Бары көстөллөр. Бары редактордар, режиссердар өссө ону таһынан Хардана Худогизова эмиэннэ бар, ханаан көрөн анатан барна я көрдөрөпүт сюжеттер эмиэннэ дөрүн-дөрүннүк тахсыахтара. Эһиги сурутарыҥ лайктан онна үтүөнү баҕарын биһэ миэхэ үтүөнү баҕарабыт үүммүт күҥҥэ диэн. Оннотон ити экраҥҥа көрөр QR кодкутунан даҕайаҥҥыт сурутуҥ ханна баҕарар илдьэ дьаҥыт көрүөххүтүн уонна санааҕытын үллэстиэххитин сөп, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Биһиги хайаан даҕаны манна эпиргэ эһиги сонуннаргытын кэпсиэхпит, ыйытыыларгытыгар хор ыйытыахпыт. Уонна барытын эһиэхэ анаан үлэлиэхпит күн доҕоттор. Манан тына пирбит аадьа түмүктэнэр, халгы телеграммы көрсүөхпүт, барыгытыгар астык күнү баҕарабыт. Биһиги ханаабытын көрүҥ, биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Астык күн буоллун диэн баҕарабыт сэмэйдик дии Ардана. Оннук буолар бытта. Ситиһиилээх таһаарыылаах үлэ күнүн баҕарабыт. туттун уонна баргытыгар чэгиэн чөл туругу.